Au bole mate. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna meda mai dabe vata ena yakavi vinaka nikua, na yakavi ni Siga Tabu, na ika26 ni siga ni vula o Seviteba, sa oti qo na 5 ena 14 na miniti mai Viti. Marautaki sara na nomuni sema tiko mai na veiwekani ena yakavi vinaka nikua, ena kena mai vakayacori tiko qo e dua na veitalanoa me sa mai vakacavari tiko kina na vula kei Serua. E dau vakatokai tiko na Serua Province Forum. Qo ena nodratou sureti tale mai e vica na wekada era sa mai vakaitavi oti ena ivatavata qo, ena nodra mai sureti tale mai mera mai wasea tale mada eso na veika era mai wasea, se mera mai vakararamataka tale beka eso na ka, se ra mai umana beka eso na veitalanoa e sa mai vakayacori tiko ena vula oqo. Levu sara era veitaratara tiko mai ena nodra vakavinavinakataka tiko mai na titobu ni veiulutaga eso eratou dui mai wasea ena ivatavata oqo. Ka keitou vakavinavinaka kina na vuvale Hawaii ni ratou solia na nodratou gauna ena yakavi vinaka nikua ni Siga Tabu, ena gauna beka ni vuvale, ia keitou marautaka ni dua na gauna oqo meda mai dabe vata kina. Ena ivatavata nikua, eratou mai tiko oqo na keda maliwa, na turaga chairman ni yasana o Serua, o Teito Nakalevu, tiko tale ga oqo na marama qasenivuli vakacegu, Mrs Salote Rabuka, e tiko tale ga na turaga wekada mai wasea tiko eso na itukutuku makawa me baleta na vanua vakaturaga o Serua, o Tiko Dradra, vaka tale ga kina na turaga mai Vunaniu, levu na vanua e veigoleyaki kina mai na yatu Masela, i Australia, vaka tale ga kina na veivanua tale ga e Viti, na Colovina Sevuloni Takele. Na marautaka tale ga ni mai tiko tale ga na keda maliwa e dua na cauravou e sa mai vosa tale ga na noda ivatavata. Ia da marautaka ni vei tale ga e dua tale ga na nodratou ilawalawa oqo, me tiko tale ga na domodra tale ga na itabagone. Colovina Teitusi Dradra. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na wekaqu na nomudou yaco vata mai na yakavi vinaka nikua. Me vaka ga e sa biu tiko na nodatou ivatavata kei na nodatou veitalanoa ena monalivaliva. Tou sa na solia sara oqo na gauna vua na turaga chairman, Teito Nakalevu, keirau ni vakabula mada ga vei ira na veiwekani, ka me wasea ga mai eso na ulutaga e nanuma tiko me na wasea ena vuku ni nona itavi vaka chairman ni yasana vakaturaga o Serua. Colovina Tau Teito Nakalevu. Vina, Colovina Bulou, vacola koto ina ledu yasana e 14. De vacola tale koto ga na veiyasai vuravura, vanua e sema koto mai kei na siga nikua. Na vacola tale koto ga na ledu veirara ina ledu loma ni yasana o Serua. Au lai nanumi meu na tekivutaki na koto na vatavata ko na yavi nikua ena kea tovolei me tukuni vakarabaraba koto na cava na veikoya me baleti na yasana. Ni bera ni qai toso na veitalanoa ena yavi nikua. Nikua na nodatou yasana e sega soti ni gauna rawarawa e curuma saka tiko ena gauna oqo. Na kena ibalebale ni ka eda dau vakararavi kina, vakabibi ena valenivolavola ni yasana, me qarava kina na nona veiqaravi na ilavo e lako mai vua na matanitu, kei na ilavo e lako mai vua na investment, kei na ilavo tale ga e lako mai vua na soli ni yasana sa lutu sobu sara ena gauna oqo. E sa vica na gauna oqo keitou sa veivosaki tiko vata kei na turaga na Roko, kei na tovolei me laurai eso na katuba me rawa ni na vukei kina na nodatou yasana ena kena cicivaki toka mada ga na nodatou valenivolavola ni yasana. Au kaya saka toka kina e sega ni ka rawarawa na gauna oqo eda curuma sara tiko ena bula vakailavo. Sa keitou mai vakaceguya tale tu ga vakawawa eso na nodatou lewe ni mataivalenivolavola. Ena vuku sara ga ni kena tovolei me qaravi sara tiko ga na ka ga e vakatokai me essential services ena gauna oqo ena loma ni valenivolavola ni yasana. Na kena ibalebale sa na tovolei me laurai eso na iwalewale ena gauna oqo me rawa ni na toso tiko kina na veiqaravi ena loma ni yasana, me rawa ni da toso vata tiko kei na gauna dredre da curuma saka tiko ena gauna oqo. Sa vosa tiko Bulou Salote na vakasama ni vuli kei na sasaga ni kena tovolei me tauri mai eso vei iratou na qasenivuli vakacegu. Ka sa tosoi tiko kina na cakacaka oqo me tovolei me sasagataki na cakacaka ni vuli ena nodatou loma ni yasana. Ena gauna tale ga oqo au na vinakata meu acknowledge taka kina so na veitalanoa e sa caka tale tiko ga e taudaku ni valenivolavola ni yasana, ratou sa mai wasea toka vei au. Turaga Minisita vakacegu, o Honourable Cawaki, vata kina kei iratou na vica na ilala na kena tovolei tiko me laurai me dua na think tank ni yasana, me tovolei me na veivuke tale tiko ga ena gauna dredre e curumi saka tiko kina na gauna oqo. Sa cavuta tiko kina na vakavinavinaka levu ena siga vinaka edaidai na nodra rai me na minisita vakacegu na kena tovolei me vukei saka tiko ga na nodatou yasana ena kena sagai tiko me toso tiko ga na veivakatorocaketaki se mani vakacava na dredre ni gauna e curumi saka tiko kina na gauna oqo. Dua wale ga na kena ivakaraitaki rawarawa ga. Sa vakaraitaka tiko o Guanji Dradra na nona imatai ni vosa na kena dau vakarautaki eso na ivola, vakabibi na porokaramu ni na so na agreements lelevu e dau caka ena kena tovolei me kauwaitaki tiko na itaukei ni qele, na o koya e nona na qele ena vuku ni veivakatorocaketaki lelevu e qaravi tiko. Au via wasea tale tiko ga e dua ga na tikina lekaleka ena gauna oqo mai na koro mai Navutulevu. Keitou sega beka ni kaya ni keitou kenadau. Ia keitou sa vica vata na ilavo ni vanua tani keitou sa access-taka. Keitou access-taka na UNDP, 50,000. Keitou access-taka na Canada Fund, e 80,000. Keitou sa access-taka tale qo na 80,000 mai na Fiji Trades and Investment Board. Ena gauna sara ga qo, niu vosa tiko kina qo, sa sobu oti e dua na portable sawmill mai na koro e Navutulevu me cakacaka ni veivakatorocaketaki ena sasaga ni toso ni noda tovolea o keda ga na itaukei me da qarava na cakacaka ni noda vakaitorocaketaka na noda bula vakaiyau kei na noda veika era tu a voliti keda. Ena macawa mai oqo na siga Vakaraubuka, sa na lai solia tiko yani kina na Minister ni Trade and Investment, o Honourable Koya, na cakacaka oqo se na iyaya oqo e rauta tiko ni 52,000 kei na tini vakacaca na udolu, 15 beka na udolu na iyaya ni joinery me sa na dua kina na joinery me dabe mai na koro. Sa toso tiko vakamalua. Na vakasama ni joinery keitou tuvatuva kina e lako mai ena kena vakasamataki tiko ni keitou a cakacaka vata kei na Tabs Investment. Keitou qai raica ni sa dua na ka na ilavo e kauta mai na veikau. Ia sa lailai sara ga na ka e soli vei taukei ni qele. Sa levu ga e kania na misini kei ira na veikabani tale eso, o koya era sa mai cakacakataka na noda iyau na iTaukei. Ya na vuna keitou sa kerekere kina vei Tabs Investment me sa rauta mada na kena log-taki ga na logs me rawa ni na keitou sa downstream processing mada mai na koro. Mani cakacakataki vakaivola, sa toso tiko qo, na handover sa na caka na Vakaraubuka mai qo. Au kaya saka tiko na so na, e so na ivukivuki vaka oya, so na ka e rawa ni keitou vulica rawa, sa rawa ni wasei yani ki na so na nodatou veikorokoro, ke mani ra gadreva me rawa ni na vukei kina na noda toso vata vakalewe ni yasana, me rawa ni da kakavaki kina kei na dua na toso kei na sasaga ni torocake ni bula ni vuvale, nodra bula na isolisoli kei na nodratou kawa na veisiga ni mataka. Au kaya saka tiko ya na so na rawa ni da kaya vakaperitania, so na innovative ways se innovative solutions to the challenges that we are facing right now. Sa tu na leqa, sa tu na dredre, ia na sala cava me da na muria me rawa ni na da vukei keda mada ga vakataki keda, keda na lewe ni yasana, me rawa ni da, me da toso tiko kina. Ka sega ni, sa sega ga na ilavo, na sa suka kece i muri na cakacaka kece ni yasana, cakacaka ni veivakatorocaketaki, na cakacaka beka ni veiveisau ni draki, se na well-being, na cava tale koya na ituvatuva lelevu koya na nanuma tiko na yasana me qarava, e sa na vasuka kina i muri. Koya au sa nanuma kina na siga vinaka nikua meu laveta cake i ke, ni qo e dua beka na sala rawa ni da na veivuke ga kina o keda na lewe ni yasana, me rawa ni vukei na nodra bula na noda lewe ni vanua e tu vei ira na iyau bula, e tu vei ira na ka, ia ra sega tiko ni taura vavinaka sara na sala me ra na vukei kina. Ka vuqa na gauna era dau qai mai vakayagataka tale e so na consultant e taudaku, koya e dau ra mai vakaveitaliataka tale e so na ka e caka tiko ena loma ni yasana. Ia beka e so na ka au na vinakata meu vakaraitaka e ke, baleta ni keitou na loma ni valenivolavola ni yasana e curuma sara tiko ga na dredre ena gauna oqo. Au kila na veivalenivolavola ni yasana tale e Viti era tu vinaka tu beka, era valenivolavola ni yasana lelevu. Ia da sega ni kila na cava na ituvaki vaiyau e tu vei ira. Ia vei kedatou, ni sa va tu qo na draki ni toso kei na draki ni soli ka kei na draki ni kena suka lesu mai na ka e investaki, e yaga me na laurai vavinaka na tikina oya. Ia beka ga na vanua au na via tekivu kina ena siga nikua, de mani qai dua tale na ka au na qai kerea tale na ivatavata me rawa niu na vakaraitaka tale kina. Vinaka vakalevu, Bulou. Sa donu. Vinaka, vinaka vakalevu, turaga chairman, marautaki sara na veika o mai wasea, e. Dua sara ga na ulutaga o cavuta yani me vaka na think tank, e. Au a vakasamataka na neitou a veitalanoa kei ratou na yasana o Tailevu. A mai vakamacala tiko kina na marama o Doctor Dieci Nabalarua. Sa mai wasea tale tiko ga na nodratou navunavu tale tiko ga mai na yasana o Tailevu. Ia na ka au mai wasea nikua tau, eda rawa ni raica ni e dau totoka na veitalanoa vaqo ni rawa ni da soli vakasama, e. Na ka o ni wasea nikua, na levu tale era na vo ni veiyasana era vakarorogo tiko mai nikua, era na vuli sara ga kina vakalevu ena veika o sa mai wasea ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomu tekivutaka na ulutaga oqo. Ia me vaka ni o sa cavuta tiko beka mai na ulutaga ni yaubula, au sa na toso sara mada vei Tau Tiko Dradra, ke donu ya Mrs Rabuka, me sema tiko ga mai na ulutaga ni yaubula, au sa na qai lade yani vei kemuni madam, me baleta na nodra itavi na marama kei na so na nomudou cau na marama ena vuku ni yasana. E donu beka ya? Donu vinaka. Okay. Donu vinaka. Tau Tiko Dradra, me sema tiko ga mai na nona vosa o turaga chairman, vakauasivi na nona cavuta tiko o koya na ulutaga me baleta na yaubula kei na veika ratou sa cakava tiko mai Navutulevu. E rawa ni o vakabula mada ga, kena imatai, kena ikarua, rawa ni o tomana na veitalanoa e sa tekivutaka toka mai na turaga chairman. Cola vina Tau Tiko. Kila, sega ni rogo tiko beka na nomu computer i Tau. Okay. Ia, totoka vakaoti ena veiulutaga sa wasea rawa mai o turaga chairman. Vakauasivi na bula dredre eda sotava tiko qo. Vakauasivi na ulutaga ni bula vakailavo. Vinaka vakalevu, Tau, na nomu wasea mai ni sa tiko na navunavu ena veivakauqeti ena noda veikorokoro yadudua, ena vuku ni veisasaga eso e rawa ni da sasaga kina. Ia, me vaka ni sa, me ratou se saga tale mada o Tau Tiko Dradra na nona mona livaliva, tou sa na lade tale ga yani vei kemuni madam, kevaka e rawa. Mo na vosa ga mai kina na ulutaga au a sa solia tiko yani vei kemuni, oti ya tou sa na qai lesu tale yani vei Tau Tiko. Vinaka vakalevu, Mrs Salote Rabuka. Ke rawa ga ni o ni unmute tale ga. Vinaka. Na Doctor T, vakacalaka vatavata ni mona livaliva ni talanoa. Na lewa Doctor T na yakavi vinaka nikua. Au sa kerei tiko me dua noqu itavi lailai ena vuku ni li, ena, ia, au wasea taumada ga kina ena loma ni yasana ena gauna oqo, e. Au kerea meu vosoti, au sa na via tekivu mai ra, qai gole cake, qai lako sobu. Ia, au kerea mo dou vosota. E yalauti au tale ga vakalevu qo na vuli ira tiko na noda lalai sara, e, early childhood education. Au via vakaraitaka ga vakacaca me datou raica wale ga na vanua e sa tiko kina na gauna qo, na yasana o Serua. Na loma ni yasana e rauta tiko e 25 na koro. Au sa taleva e vica na ECE centers. Ena vica na koro ena loma ga ni neitou tikina. Au via tukuna niu a marautaka vakalevu. Au a sega ni namaka na ka au sotava. Ena nodra lailai, lako drodro vinaka na wai, ka taucoko, e rawa ga niu kaya na vakaiyayataki beka, e? Veikoronivuli qo, e nodra o ira sara na lalai. Na vakaiyayataki ena rawa beka ni na vukei. Au taura tiko mada ga vakacaca na kena fika ena veitikina, e? Na tikina o Deuba e tiko kina e va na koro. O ratou e vaka e sa rua na koro ya e sa tiko kina na ECE center, e, early childhood. Ia na tikina o Batiwai e 50 tale ga na pasede. Totoka tale ga ya. E ono tiko na koro, e tolu vei iratou na koro ya E sa tiko na nodratou ECE center. Tikina o Serua, sa 64 na pasede. 11 tiko na koro, wili tiko kina o Yanuca, na neitou yanuyanu, o Yanuca tale ga. Tiko tale ga kina e dua na ECE center, tiko tale ga kina e dua na koronivuli primary. E tautauvata ga na tikina o Nuku. Tikina o Nuku, koya eratou tiko mai Lomanicolo, Doctor T. Ia. E tolu na koro e sa tiko kina ECE center. Ia me vaka ga eda kila ni sa so na koro e veivolekati, vei ira qori era wasea vata ga e dua na nodra koronivuli na lalai, e. Au via vakaraitaka ga na tikina ya, baleta e talei vei au na nodra sasaga. O ira na tiko mai na koro me rawa na tikina qo. Io. Primary, kina Deuba e tolu tiko kina na primary schools, e rua tiko qo e nodra tiko na wekada na Idia, era sa vuli tale tiko ga kina o ira na noda, e. Tikina o Batiwai e dua, tikina o Serua e tolu kena primary schools, tikina o Nuku e sa rua tiko na kena primary schools. Au raica ni ya sa bau totoka. E vinaka toka ya. Tautauvata na secondary schools. Ena tikina o Deuba e rua na kena secondary schools, e rau secondary schools lelevu toka. Mai na Navua, sa na Vashisht Muni College vata kei na Rampur College. Au cavuti ira tiko qo, baleta o ira tale ga na noda gone era sa lai vuli sara tiko ga kina, e. Qai totoka ni ra vuli veimaliwai. Io, na ka e rawa mai kina, e rawa ni da kaya e sa veiqatitaki vinaka. E sa na rawa ni toka kina ena dua na itokatoka vinaka. O yau rawa ni vakadinadinataka noqu dau tiko ena tabana ni veitarogi. E rawa niu kaya o ira na noda gone era vuli ena koronivuli ni Idia, secondary, high school. O ira qo e dau totoka sara toka ga na kedra maka ni veitarogi. Io. Qo na ka dina. Rawa niu vakadinadinataka. Io. Sega wale ga vei kedatou, o iratou tale ga na tiko qo i Suva. O, e so na koronivuli era tiko qo i Suva. They are outstanding. The Fijian students who attend those schools. E? Au marautaka ni rua tiko na koronivuli vaqo e tiko ena loma ni yasana. Ena tikina o Nuku sa tiko tale ga kina e dua tale ga na secondary school qo mai cake. Kena ibalebale sa votai toka vakavinaka na ivotavota ki na veitikina, e? Ena vuli ni high school, primary school, kei o ira sara na lalai, e? Na ECE. Dina ga e sega tiko ni dua na eda rawa ni kaya na tertiary college, a nodratou beka ga na lotu, ko e tiko qo i Lomeri, e? Io, kila e dua tiko beka na koronivuli training school e tiko i kea, nodra tiko beka o ira na bete. Ia, au vakabauta o koya mada ga e taura tiko na iwiliwili levu ni tabagone o koratou na kalasi e tolu qo, e? High school, primary school, kei iratou na early childhood education. Mai na tikina ni yasana, au kila na kila vakavinaka cake sara na neitou chair tiko qo. E a tiko e dua na ka e a solia tiko na yasana, e vakatokai ga na allowance vei ira na gone o koya era sa tiko ena vuli torocake. Ia, na itukutuku au mai kila, oya na allowance ya e se tiko vakatikitiki ena gauna qo. Ia, au kila e sa vure tale tiko mai beka ga qo mai na vakasama ga ni leqa eda donuya tiko ena gauna qo. E vinakata tale ga na yasana me vakatuburi mada na ilavo e dau soli tiko. Me baleta na tikina qo na vuli torocake, me vakatuburi na ilavo, e? O koya e lako mai ena Serua Day, se na veisala cava tale e lako mai kina, me vakatuburi mada me na qai laurai vou tale na kena idavodavo ni kena soli na veivuke qo me baleta tiko na vuli torocake. Ia. Ia, vinaka ni sa tovolea oti na yasana na tikina ya. Au vakabauta kena qai dua tale na kena idavodavo vou, ena dua beka na idavodavo me na vukei ira vakavinaka cake sara o ira na gone ni yasana era sa digitaka me ra lai vuli ena vuli torocake. Na tikina me baleti keitou na isoqosoqo vakamarama. Au na via vakaraitaka ga e vica na tatadra e tiko, keirau veitalanoa kina vakalailai kei na marama na iliuliu ni soqosoqo vakamarama ena yasana o Serua, Adi Kolokesa Atianara. Vakaraitaka tiko o koya vei au e vica na tatadra e tiko, e lako ga mai vei ira na marama ena nodra vinakata ga o ira me dua mada ga na nodra toso, e? Ia. Na imatai, au taleitaka vakalevu, oya na nodra na raica tiko ga na tabana ni tiko bulabula. Doctor T, daru a sa veivosaki tiko kina, e, vakalailai na tikina. Io. Sa vakaraitaka o koya vei au, keitou vinakata me toso tiko mada ga na tikina ya. Ia, qo era sa dua vata kina na marama me ra sa na tokona na ka era sa mai vakatoka o ira me yacana na butu. Au tarogi koya se na cava beka na kena ibalebale. Butu. E kaya o koya na yaca qo e lako sara ga mai vei iratou na marama eratou tiko mai neitou lomanicolo. O koya, io, sa vinaka. Dou gumatuataka sara na butu qori. Ia qo me laurai sara ga kina ga na bula vakaitikotiko ena loma ni dua na matavuvale, e? Na savasava ni tikotiko, na kena vakaiyayataki vakavinaka na veika kece qo. Io, ena wili tiko kina na valelailai, na valenikuro, e, na loma ni vale. Eratou na rai koro tale ga ena vuku ni tikina ya. Na kena ikarua, era sa tatadrataka tiko ira ke rawa ni dua na nodra tikina ena dua na vanua e Navua. E, Navua ga na tauni toka mai na neitou yasana, ke dua na tiki ni qele e rawa ni tara kina e dua na nodra vale na marama me na rawa ni vurevure ni lavo. Qo na vakanananu e tiko vei iratou na marama. Au sa rogoca vakalailai e sa tiko beka e so e rawa ni ra na kerei, se kerei mai kina veivuke. Ia e dua na tatadra e sa tiko vei iratou na isoqosoqo vakamarama. Ke rawa ni vukei kina na nodra cakacaka mada ga o ira vakamarama me vakailavotaki kina, e, na veika era vinakata me baleta na veivakatorocaketaki ena loma ni yasana. Dua tale ga na ka e vakaraitaka o koya vei au, era gadreva tiko na marama me vakadeitaki ena veikorokoro ena loma ni yasana na nodra evacuation centres. Au taleitaka na tikina oqo, e vakaraitaka tiko ni ra sa vakasamataka tiko na marama na veika ni nodra tiko vakaitikotiko, e, na bula, dredre ni bula, e. Me matata tiko na evacuation centres. Ia, kevaka e so na koro e se sega tiko ni matata vakavinaka, ia me na laurai na veivuke cava e rawa ni gole mai tuba me mai vukei kina na tikina. Ia. Kena iotioti ga, Doctor T, au sa vakadinadinataka na tikina oqo, e sa tiko mai Korovisilou koro, a voleka ga ena bus stop e dua na nodra vale na marama. E vakatokai tiko beka me women's, vale ni soqosoqo vakamarama. Na vale ya e dodonu me ra dau vakayagataka na marama me ra mai volitaka kina na nodra kakana, na cava ga era via volitaka, na iyau, na iyaya vakaviti, nodra cakacaka ni liga, kakana, na cava ga era via volitaka me ra mai volitaka kina. E baleti ira sara tu ga na marama. Na ka era vinakati ko ira na isoqosoqo vamarama. Oya ke rawa ena veitikina yadua, baleta ni va tiko ga na tikina. Ena loma ni yasana e va, va na tikina. Ke rawa ni ra yadua na veitikina qo na vale. Vaya me na tiko beka ena bati ni sala se i vei ga. Ia, e gadrevi na nodra vakatulewa sara ga o ira na marama ena dua na loma ni tikina, na vanua cava me ra na vakotora kina se me duri kina na nodra vale qo. Me na viavia vaka na flea market, e? Ya na yaca e soli vei au nikua, na flea market, me ra mai volivolitaki kina. Au vakabauta e vakasama vinaka. Cecere. Ia, o ira ga na marama ena tiko vei ira na kena dina me ra na kauta mai na ka me na mai volitaki ena tikina. E se vaka tiko ga ya na veika e koto me baleti iratou na isoqosoqo vamarama, keitou na isoqosoqo vamarama. Ia, keimami dua vata tiko kei ira na veika sa tukuni taumada tiko mai vua na neitou liuliu ni matabose ni yasana. Baleta na dredre da sotava tiko qo, se mai tiko vakadua kina na veika kece, eda sa na tu vakarorogo. Ia, e totoka na kena irogorogo, na italanoa, na veika sa yaco tiko mai Navutulevu ena nodratou sasaga na lewe ni koro me tadola kina na veikatuba eso me rawa mai kina veivuke, sa cecere sara. Au vakabauta e veibulai vakalevu na tikina ya, ena gadrevi toka beka kina na veitaratara kei ira e dodonu me da veitaratara kei ira, me rawa kina ni kerei na veivuke ke rawa, e? Ena vuku ni veitikina eso vaqo e bibi. Ia o ira na marama, au vakabauta ni sega ni dodonu me ra na biu tani mai na vakanananu ya, e? Vata o ira tale ga era taukei ni qele. Ira tale ga era taukei ni qele. Kevaka e tiko na yavu ni cakacaka ya, ka yavutaki tiko ena nodra nanumi vakalevu cake o ira era taukei ni qele, e? Ena kena vakayagataki na kau, na cava e ta mai na nodra qele. E dodonu o ira na marama tale ga me ra na vakararamataki tale tiko ga o ira ena vuku ni tikina ya, baleta ni o ira tale ga era taukei ni qele. Au vakabauta na tikina ga au sa via wasea ena tiki ni gauna oqo, kei na qai dua tale na tikina mai muri, ka na ka ni marau me na qai dua tale kina na tari. Vinaka vakalevu Tokatati. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, qasenivuli vakacegu, Salote, na nomu wasea mai eso na ulutaga yani vuli, veikoronivuli, o ni vakamacalataka tale ga na veika baleta na sova ni vuli. Dau levu na gauna era dau guilecavi tiko beka se vaka e se bera sara tiko ni levu na vakanananu me ra dau vukei o ira na sova ni vuli. Sa levu ga na vakatutu beka na ka me caka, e caka vei iratou na primary, secondary, tertiary. Ia me na ka o mai vakamacalataka nikua sa totoka sara. Ena rawa ni dua na veitalanoa vinaka oqo, na levu na veiveisau se na soli vakasama ena yaco. Vaka tale ga kina na nodra vakanananu na marama. Vinaka vakalevu, marama qasenivuli vakacegu, ena nomu cawiri tale oqo tarava, qai so tale na ka o via wasea mai, e qai biu tale ga mai. Vinaka vakalevu. Ia, tou sa na la gole sara yani oqo vei tau Tiko, sa rogo beka na nomuni monalivaliva tau. Se bera tiko ga ni keitou rogoci kemuni rawa tau. Ke rawa beka ga ni, ke rawa ga e dua ga na gone i vale me rawa ni raica beka ga nomuni setting. De lakolako na nomu audio ni nomu laptop e se tiko sara beka i ra. Me tosoya cake ga vakalailai. Ia. Ia, tovolea tale. Ia, sa ni rogoci au. O, sa qai koya qori. Donu. Ia. Toso sara mai. Ia, ni vosoti au, baleta au se vuli na gauna ni matauvatu ena computer, sini au se kila, e. Sini vata kei tavalequ tiko qori kena dau. Tavalequ o Qasenivuli Vakacegu, e. Vinaka, vinaka. Au via taura ga na gauna oqo meu vakabula raraba ina nodatou yasana vakaturaga o Serua. Ina vei rau na yavusa e rua, Burenitu kei Korolevu. Au vakavinavinakataka tale ga vei iratou na wekaqu, ratou gole rawa mai na siga nikua. Au kalougata tale ga ni rawa ni qu digitaki meu gole mai ena siga nikua, e. O ira na kena dau dou sa kacivi ira mai qori. O keimami qo na cakacaka tu ga, ko keimami tu na cakacaka tara, e, na experience. Ia au vakavinavinaka ni rawa ni dokai toka na tikina ya meu rawa ni mai cau na siga nikua. Meu tomana na vakamacala sa cakava oti na noqu vasu na turaga na iliuliu ni Bose ni Yasana o Serua, e. Au vakabula tale tu ga vua na wekaqu mai Vunaniu, iratou na iliuliu ni mataqali o Nauabale. Vaka kina vua na makubuqu kei tavalequ, Qasenivuli Vakacegu. Ena siga nikua. Au vakavinavinaka ni so na ka au a mai vakaraitaka ena noqu a mai vakaitavi. E sa ciqoma o noqu vasu na turaga na iliuliu ni Bose ni Yasana o Serua. Ena vuku ni noda veiwaseitaka na veika me rawa ni da veitokonitaka kina. Me na kila tiko o koya, au na lako yani Navutulevu ena dua na siga ni macawa mai qo, meu na lai kerei koya tale ga me mai vukei keitou. Ena vu ni neitou vinakata me sa keitou subdivide-taka na neitou qele. Me rawa ni keitou lisitaka mada ga e liu vei ira na neitou lewe ni mataqali. Keitou sega ni via lai kauta tale mai e dua koya e takau mai tuba. Qo sara ga na tikina au a kaya tiko, e, kevaka sa tukuna mai qori o vukevuke ni minisita Vakacegu mai Deuba, na think tank sa dua na vakasama vinaka ya. Na noda sasaga ena veivakatorocaketaki tiko raraba, dua na ka vinaka me da dau kila rawa mada e liu na lawa, e. Na lawa koya e guide-taki keda ena noda ilakolako. Me vaka au a sa tukuna na noqu a vakaitavi e liu, au sega ni loya. Ia dua na ka vinaka me da dau cakava mada ga na noda research, e. Vakabibi na qele vakaitaukei, na land tenure system i Viti. Kevaka da na raica na land tenure system i Viti, era a cakava na kai valagi ena gauna vakoloni. E levu na ka e caka i kea e focus ga vei ira na migrant tenants, e. Koya ya qai nodra na politiki me ra cakava. Ia na ka au nanuma ni dodonu me dau kau cake mai ni da veitalanoa. Baleta o Serua me ni kila tiko Bulou. Keitou dua vei ira na yasana lailai i Viti. Ia dua na ka na levu ni resources e tiko vei keitou. Au sa vakavinavinaka na sasaga sa cakava tiko na yasana. Na veiliutaki me cakava tiko noqu vasu. Ena vuku ni sa caka na village profile, e? Io, au na noqu nanuma na village profile ya, ena kena itekivu ga. E dodonu sara ga me caka na land profile, e? Se na resource profile. Matai ni ka me kilai na noda, keda mada ga na itaukei ni qele, me da kila tiko mada ga na noda iyaloyalo ni qele. E se levu vei keda qo, au mada qo tu ga mai tauni, au sa mai kila tale noqu iyaloyalo ni qele. Baleta niu gu mo na lako mo lako. Mo lai raica. Na kena ikarua, na noda cakava na inventory ni veika e tu na noda qele. Baleta koya eda na kila kina na value ni noda qele. Me kua ni dua ga e lako tu ga mai me vakacacava na nomu qele. Qai sega tu ni kila na levu ni vakacaca na nomu qele. Baleta o ira kece ra vulagi ra lako tiko mai qo, ra lako ga mai na vuku ga ni qele vata kei na marine resources. Na qai vosa kina na makubuqu ya. Ia dua na ka au qai mai raica, au sa mai 30 na yabaki noqu lisi tiko ke. Baleta na land tenure system ko tu qo i Viti, ena kila tiko kina na wekaqu mai Nauabale. Ia o koya na rawa ni vosa tale na titobu nona rai kea, baleta ni tiko mai na tabana ni qele maroroi. O koya e focus tiko ga vei ira na tenants, e? Vei ira na migrant tenants. Dodonu me veisautaki ya, me focus mada, the main focus me lako vei ira na resource owners, e? Vaqo na land use, na land use tu qo, e dodonu me da kila o keda na qele vakacava eda taukena. Ia na vuna ni sa caka tu qo, qo dua na boom ni yaqona lako tu qo ni bera mai na COVID, e? Tamata sa teitei ga vakaveitalia, na baba sa dodonu me kua ni ta, sa ta yani na vunikau. Da dau qai via vakayarayarataki ira me ra tea kea na kau, era qai tukuna o ira, sega, na kau qori keda tea, sega ni dua na ka ena lako mai vei keda. Ia sega ni dua na policy e tiko mai vua na tabacakacaka ni qele maroroi me retain-taki na vosa beka vavalagi au via tukuna na sustainability, e? Baleta o keda na land ownership system vei keda na iTaukei, e lako in perpetuity. E sega ni dua ga na generation. E maroroi tu vei keda na kawa iTaukei e lako mai. Ia na system ko caka tiko qo, baleta ni sa matau ga noda sa lease-taka tu na qele, na return e very minimal, e. Na resource kece. E lailai sara ga na return e lako mai. Koya me veisau na kena ilakolako, me rawa ni da attain-taka o koya na maximum benefit. Ia na rawa ga ya, kevaka da kila vinaka na noda qele, na cava e tu vua na qele, ke dua na baba e tiko, rawa ni da tea kina na kau. Na kau ya me kua ni da qai waraka e 40 years. Na kau, na ka me da cakava, me da qai create-taka na small business, vakataka na ecotourism. Rawa ni da tea na indigenous trees i kea, da tag-taka. Rawa ni ra vuli kina o ira na noda gone, me ra lako mai ra sa da biuta na ka at a cost, me ra sauma ira na cost. Me rawa ni generate-taka mai na income. Ko so na mataqali vaya me da cakava o keda, vakabibi se rua ni levu na noda qele. E dodonu me da cakava ya. Au sa duavata sara kina na ka tukuna mai o Minisita Vakacegu mai Deuba, o Cawaki. Me dua na think tank, e? Baleta me rawa ni da dabe, da qai tuva na the way forward, e, ko vei Serua. Baleta kevaka e sega, era na lako tale mai na vulagi, era qai mai benefit vua na noda resources. Matai mada ni ka, o keda, we have to take inventory vua na noda kau ko tu vei keda. Ni o sa rawata na inventory ya, you know the value of standing trees. O sa kila sara tu ga na standing trees, na kena value. Baleta kevaka e sega, na other resources ko tu, na flora and fauna, ko kece me da dau record-taka. Na streams, e? Ko kece streams and creeks, na ka kece me da kila o keda. Sa totoka, sa tekivu rawa o Serua, vakabauta o Serua qai matai beka ni yasana i Viti me tauyavutaka na village profile, e? Na kena caka. Ia me dodonu me da kila tiko, a village is a reserve. E? Era create-taka na kaivalagi me da sogobutu tiko kina o keda, me kua ni rawa ni da lako mai to the mainstream business. Ya na vuna ko vesuki keda tiko. Ko na ivesu ya dodonu me sa tasere vei keda. Kevaka sega ni cakava na matanitu, we have to create it ourselves, e? Koya ko kaya tiko kina me da share-taka na veika qo vata kei keitou, keitou sa cakava ga na neitou memorandum of understanding on prospecting. Qori sa vinaka, sa lako sara tu sara i liu o ratou mai Navutulevu. Sa ratou lai create-taka o ratou na value adding industry. E, me value-taki, value add-taki na product ni kau mai veikau. Me rawa kina ni ratou benefit kina vakalevu. Mai na dua ga na kau, rawa ni ratou rawata kina e vica vata na udolu. Mai na nodratou taura tiko ga na 47 dollar na royalty vata kei na 10 dollar na stamp. Ia ko na knowledge ya, au kerekere me kua ga ni ratou maroroi tiko ga o Navutulevu. Me ratou share-taka mai vei keda, vata kei vei keda kece qo. E? Da raica mada na marine, e? Tiko na MPAs, ko ira na marine protected areas. Eda lai maroroi tiko o keda na, da kaya tiko ni da taukei ni qoliqoli, e sega ni noda na waitui. O keda eda kilai ga ni da na waitui ya for our daily sustenance. E sega ni noda, keda nanuma tiko o keda ni noda na qoliqoli, e sega ni noda. Na gauna qo ena mai liu, mai liu a nona tu ga na matanitu. Ko na ka ya, we need to revisit all that, e? Ia na ka ya me tekivu gona mai vei keda na resource owners. Me sa levu na gauna na ka ga sa biu mai vei keda, da sa mai vakamurimuria tu. E na vuna au vakavinavinaka kina ni soli vei au na ka qo. But au cakava sara tiko ga vua na neitou mataqali. Ka sega ni dodonu me tou rai ga i Serua, kevaka sa dau tu kila o kedatou ni sa tiko vei kedatou na knowledge ya, tou share-taka yani ina bukebuke. Tou share-taka yani vei iratou na nodatou kuru i Nadroga. Baleta na iTaukei. Baleta na ka ya, o au a logging tale ga, au tiko na logging industry. Na networking ga me da cakava, me rawa ni da laveti kina na kawa iTaukei. Kevaka sa dua ga na vanua, o tou i na koro, o tou i Navutulevu, tou sa kila toka ga, tou maroroya toka. E sega ni na yaga, baleta na knowledge ya, o sega ni o vakatetea. Ia beka ga vakacaca na veika au nanuma, boss, baleta na lailai tiko na gauna, au na solia tale ga na opportunity vei iratou na kena vo me ratou vosa kina. Au sa vakavinavinaka na sasaga sa caka tiko na marama ni mai liutaka tiko tavale na tikina ya, tabana ni vuli, au vakavinavinaka kina vakalevu. Ia, e dodonu me da raica na noda iyaubula. Dua na gauna au varogoca tiko dua na program ni kauti Paula mai, o Dreu o Paula, Paula Reqeukai. O koya sa via toso sara i liu o koya na nona, he's a value, e sa lako sara i liu na nona ka ya. Ia ko na mataqali mona ya me da kauta mai, ke sa lako mai o koya i Viti, we can ask him to come in, me contribute na kena value-taki na noda property. E? Vata kei na dua na ka, through the land tenure system. Au a kaya mai na noqu qai vakamacala ni au sa 30 na yabaki na noqu tu qo. I've developed the road. Au sa dre mai na livaliva. Na wai sa tiko, keitou veivuketaka vata kei na lotu. Tap water, na ka kece ga tu mai tauni sa tu qo vei keitou. Yeah, but it took me 30 years to develop that. Wow. With no government assistance. Na noqu ilavo kece ni cakacaka na, now it's 48 years now. Au invest-taka kece vakadua i ke. Dina ni sega ni dua na ka dau lako mai ke, sega ni dua na ka, kakana ga for subsistence farming. Ia au sa rai sara tiko i liu vei ira na noqu kawa mai liu. Ratou na noqu matavuvale. Ni na dua na gauna ra na lako mai sa tu na gaunisala. Ia indirectly, au sa contribute tale ga vei iratou na wekaqu mai Korolevu, na nodratou qele e tiko i liu qo. In order for them to access for development, au na vosa rogorogo ca tiko vei au na development, e? Because we are already developed. O keda eda vakacokotaka ga. Dina tiko kai o Maciu. Keda eda mai vakacokotaka ga na vanua. E rogorogo ca vei au na vosa ya na development, se na veivakatorocaketaki. O keda, we are already developed. Na ka ga e caka na qai bits and pieces ga da qai cakava mai, me qai toso kina ilakolako. Ko na vanua ya ko kaya tiko ni sa caka tu na ka 30 years ago. Qo sa na vakarau toso, sa vakadonuya me toso na gaunisala. Ena lai develop tale kina e va tale na mataqali. Koya ko kaya tiko kina au, me da share-taka na knowledge tiko vei keda. Me rawa ni yaga vei keda taucoko. Ya beka ga na qai rawa ni vosa na wekaqu mai Navabale. Ena veika baleta na qele. Au sa raica toka ga, but qo, au vosa tiko yani qo through my own experience sara ga. Ia. I'm not academically qualified to speak on this. Na wisdom ga solia vei au na Kalou. Au cakacakataka na ka kece qo. Ia, au nanuma me koya me da share-taka, e. Ia na vuna vakavinavinakataki kemudrau tiko kina na turaga, marama, veiwatini. Ena siga nikua ni drau biuta na platform qo. Baleta qo vuravura taucoko ena rorogo tu qo. Vei ira na i Viti taucoko. Ko na knowledge qo me da share-taka, me da kua ni burogotaka. Me rawa kina ni ra na lai develop tale kina o kemudou mai na cola se. E, da share-taka yani na veika ya. Ia, vakabauta meu yaco toka mada ga i kea, baleta me rawa ni soli tale ga na opportunity vei iratou na kena vo i Bulou. Donu, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka vakaoti, ia na ya sara ga na inaki ni vatavata qo, kauti keda vata mai, e, da mai veitalanoa, da mai veiwasei, lelevu ra vakabula tiko mai qo, vica na turaga ni Lomaiviti, bula, bula vinaka, Saki, dou bula vinaka mai Australia, dou vica tale ga na turaga ni Kadavu ra sema tiko mai qo, totoka vakaoti na veiwasei qo, e, na yaga vei kedatou mai Serua, ia na yaga tale ga vei ira tale ga na wekada era vakarogo tiko mai qo. Vinaka vakalevu tau tiko. Me vaka ni sa lagole tiko ga mai na ulutaga ni qele kei na yaubula, tou sa na gole sara yani vei tau Sevuloni Takele. Me tomana na veitalanoa ya, tou na qai rika tale yani vei Taitusi ena vuku ni marine, e? Marine resources. Tou tiko mada qo e dela ni qele, tou sa na qai gole yani i wai, e, Taitusi? Sa donu. Vinaka vakalevu sara tau Sevu. Vinaka vakalevu Bulou, na nomuni veisureti ena vuku ni rawa ni mai vakaitavi ena ivatavata oqo. Taumada na vakabula mada vei iratou na sa digitaki, Dravinacola Koko Dradra. Vinaka. Vakavinavinaka ni rawa ni sa mai dolava tu na veitalanoa na chairman ni yasana. Ena kena rai kei na kena sa kena vaka, rawa ni kaya na kena sa matanataki tiko eso na veika sa da mai rogoca tiko na siga nikua, e. Na vuku ni ka sa vakayacori tiko mai na koro Navutulevu. Au rogoca na nona sa cavuta tiko ya na turaga na tavalequ. Me vaka ga na ka e tukuna o noqu koko qo Dradra, e. Na qai dua na siga o na qai lai ro tale tu ga yani. Ena vuku ni kena gadrevi ga na vakasama ko sa nanumi tiko qo, na noda vakatorocaketaka ga na noda qele. Dua na vakasama e tukuna tiko na turaga o Koko Dradra, na ka e vakatokari vei keitou na tabacakacaka ni qele maroroi, na assets capitalization. Koya na ka e vosa tiko kina, koya na kena vakasokomuni taumada na itukutuku ni ka me baleta ena ka era taukena na veimataqali yadudua. Na yalayala ni qele, na levu ni qele, na levu ni kau era bula tu kina, na veimataqali kau era tu kina. Ka kece qo me tiko e koya e veiliutaki tiko na loma ni dua na mataqali se itokatoka. Ia me kila matata tu i vei na vanua, na cava so na iyaubula qo e tiko vei koya. Koya ena via yaga tiko kina me na tabana koya e vakadidiketaka tiko qo na nona PhD o Mister Paula, na turaga dreu mai ni Niusiladi. Ia e dua na ka me baleta ni nodratou itavi o ratou na Ministry ni iTaukei Affairs, koya e tiko kina na valenivolavola ni yasana, na welfare and well-being of the iTaukei. Ia e vakalawataki tu ia, ia na nodratou function se na nodratou core role me ratou qarava. Ia me ratou cakacaka kina na valenivolavola ni yasana ena kena lakovi na veikoro yadudua, soli vei ira na ituvatuva, na mape ni nodra qele, qai ra lako me ra butuka cakacaka vata kei iratou na forestry. Na kena lai raici mai ka vakasokumuni mai na itukutuku me baleta na iyaubula e tu ena nodra qele. Dua ya. Na kena ikarua, na kena gadrevi me vakabulabulataki na nodra bula na qase mai liu, na bula ni solesolevaki. Na bula ni solesolevaki era tukada e liu, era dau rai yawa, era matau na nodra tuvatuva ka, era tuvana na ka, era bula ni veirogorogoci. Na nikua e dua na kena instrument vakalawa au rawa ni cavuta, oya na deed of trust me caka vakamataqali se vakaitokatoka. Vakayagataki tale ga na deed of trust ya me nodra na lisitaka ko ira na nodra qele. Au gadreva meu kaya na tabacakacaka ni qele maroroi. Gauna oqo au vunivola tu ni tabacakacaka ni qele maroroi. Keimami va dua na policy tiko qo na nona beta na vakasama ni being cash poor but resource rich. Veitokoni sa tiko kina na noda iliuliu ni matanitu. Oya na noda vukei o keda na kawa iTaukei meda cakacakataka na noda qele kei na noda na lisitaka na noda qele. Meda qai cakacakataka na qele. Policy sa tiko qo na tabacakacaka ni qele maroroi. Ena rawa ni veivuke na tabacakacaka ni qele maroroi kevaka na itaukei ni qele era lisitaka na nodra qele vakamataqali se vakaitokatoka. Ena dau tiko koso na ilavo ko dau lavaki, e? Ia e sega ni na sauma na kawa iTaukei kevaka era lisitaka na nodra qele. Era na sauma beka ga na administration fees, cost. Baleta na kena cakacakataki. Ia, sa na gadrevi ga me na tuvatuvataki na ka me baleta na nodra qele, na cava so me na vakayagataki kina. Na veicava ka so e tiko kina. Na nona veiliutaki na turaga na Prime Minister. Qo sa veiyabaki qo ke a tekivu, dua na iwase ni lavo a tekivu, se tekivu toka ga e ra na veivuke vei ira na kawa iTaukei, e? Na noda lisitaka na noda qele, meda vakayagataka na ka ni veivuke. Sa toso cake sara qo. Sa via veimama na milioni qo, ya na ilavo ga e rawata ga na nona tubu ga. E rawata ga na tabacakacaka ni qele maroroi. Dau veiyabaki dau solia tiko na turaga na Prime Minister, ni minister ni iTaukei. Na noda bolei tiko ga na kawa iTaukei meda cakacakataka na iyau e sa solia tu vei keda na Kalou. Ia na e dua na ka e cavuta tiko ko Kodradra, me dua na ka me vakabulabulataki. Na noda duavata na veimataqali kei na kena gadrevi me tiko e so na think tank. Vosa tiko qo na vinaka ni sa tiko na vakasama ni think tank ni yasana. Ke dua na ka me ratou cakava na yasana, me ratou vakabulabulataka me tiko na think tank ni veikorokoro. Sa qai tiko tale na think tank ni veiloma ni mataqali. O ira qo me ra mai vukea na kena vakayacori e dua na idavodavo ni veivakatorocaketaki na iyau e sa solia tu vei keda na Kalou. Ko na iyau bula qo meda na cakacakataka. Ia me vanua ya me lako kina na veiwasei, e? Veiwasei ni tukutuku, na kena vakadavori na veika vaqo, me rawa ni vukei kina na bula. Vakavinavinaka na tabacakacaka iTaukei sa cakava tiko qo na vuli ni sauvaki ni vanua. Oya na nodra digitaki me ra lako eso me ra lai vuli. Me ra lai vulica na veiliutaki, na tutu vakaturaga ni yavusa, cava nona itavi turaga ni koro, na veika vaka oqo. Era dau caka tiko na vuli. O Serua, au vakavinavinaka na veiliutaki tiko na turaga na chairman ni tavalequ. Sa au raica toka eso na wiliwili vinaka era sa bau lako kina. Ia, ena ka e gadrevi, na ka e vulici mai ya, me lako mai, me mai bulataki. Me ra cakacakataka. Me kakua ni mai vakamoce ira, e? Ena vuku ni veivuke vua na tabacakacaka iTaukei, vosa tiko me a taroga tiko na wekaqu, me baleta na conservation, e? O tabacakacaka ni qele maroroi e tiko e dua na nona policy, na ka e vakatokai na REDD Plus Conservation Policy. Ni dau soli vaqo na lisi, na lisi e dau tiko kina e dua na schedule, in alignment to the Environmental Law Act. Kevaka e dua na development e caka ena loma ni dua na lisi, e gadrevi vei koya na lessee me comply to the environmental law. E tiko i kea, na kena vinakati kevaka e caka e dua na development, to ensure na development ya me sustainable development. In consider way, you have to do the balancing act. Cakava na nomu veivakatorocaketaki, ia cakava tale ga na ka me baleta na kena maroroi na ka e sa mai vakacacani. Tabacakacaka ni qele maroroi tale ga na gauna oqo e veivuke sara tale tu ga na kena vakasulumi na noda vanua. Keimami dau lako voli na vei every quarter ena so na vanua me keimami dau lai tei kau kina. Cakacaka vata kei iratou na tabacakacaka ni veikau ena kena kau mai na itei me keimami dau lai teitei. Oqo e tiki tiko ni neimami veiqaravi ni tabacakacaka ni qele maroroi ena nona solia lesu tale se veivuke tale ki na community se corporate social responsibility. Dau kena icavucavuti tu vei kemuni na marama bulou ni Niusiladi. E veiqaravi tu kina na tabacakacaka ni qele maroroi. Ena nona kauwaitaka tu na tabacakacaka ni qele maroroi, vuku ni veiliutaki ni noda Prime Minister, na kena dau vakasulumi tu, taki tale tu na veivanua o koya e gadrevi tu me vakaisulumi. Qo na vanua ni vakasulumi qo, Bulou, o ira sara ga taukei ni qele, qai dau cakacakataki o ira ga me ra taukena tale na lisi ya. Ko qo me qai tie up taki ki na ka e vakatokai na gauna qo, koya e caka tiko na kena veitalanoa, liutaka tiko na Minister of Economy, ko na carbon trading. Ia, vakasulumi na veikau, o ira taukei ni qele me ra lisitaka tale na nodra qele, o koya me maroroi tu na veikau, me yaco mai na gauna sa matata kina na ka baleta na carbon trading, kedatou sa vinaka sa sainitaki na gauna oqo, matanitu o Viti sa vakadonui me dua vei ira na veimatanitu. Na kena lai veitalanoataki qo, involve tale ga kina na vukevuke ni manidia levu ni tabacakacaka ni qele maroroi. Sa vata kei iratou na tabana ni veikau, na minisita, na matanitu ena kena lai veitalanoataki. Na ka e sa gadrevi qo na noda vakayaga yadra ga mai o keda na kawa iTaukei. Meda sa raica na ka e tu, me rawa ni da vukei kina. Ya na veivuke e cakava tu na tabacakacaka ni qele maroroi, niu na vosa me baleta na kena soli na lisi, e? Ia na vakasama koya e tukuna tiko na wekaqu ya o Kokodradra. Ni o tabacakacaka ni qele maroroi na gauna oqo e sa vakauqeta tale ga vakalevu na kawa iTaukei me lisitaka na nona qele. Me cakacakataka ga na nona qele. Kevaka e rawa ni cakacakataka, ia vinaka. So na vanua sa yaco tiko kina so na veivuke. Ena vuku ni veivuke vakailavo, cakava na tabacakacaka ni qele maroroi, e. Dau veiyabaki e rauta tiko ni 500 na udolu. E dau biuta tiko vakatikitiki na tabacakacaka ni qele maroroi. Qo me ra qai vukei kina o ira era dau vola kerekere yani. Ko na veivuke qo, e teiteivaki ga ni tabacakacaka ni qele maroroi ki na kawa iTaukei me yalomatuataka, me cakacakataka na nona qele. Kevaka ga sa mani lako vinaka na nona vakayagataka na iyau e vukei kina. Sa na dau qai lomasoli tu na tamata ni qele maroroi kevaka e na qai dua tale na kerekere e lako mai muri. Era na qai vukei kina. So na vanua sa vakayacori kina, na tiko na neitou magazine, na bulletin, tamata ni qele maroroi, e tiko kina e so na italanoa vinaka ni veivuke e dau vakayacora na tamata ni qele maroroi, na kena sa vakavotukanataki. Koya ke rawa ni ra dau gole yani na wekada ra vakarorogo tiko se na veiyasana, vei kedatou i Serua, na veikorokoro. Valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei e tabaki tu na ka e dau vakayacori. Taro vakasala. Na veivakasala e soli mai kea e sega ni saumi, sa saumi tu ga o ira me ra soli vakasala ka baleta na qele. Ia na vakasala e dau soli e balance, e sala vata kei na ka e sa tu rau tu, e na nodra vakatulewa na matabose. Io. Ia e so ga na ka au gadreva mo veivakararamataki ga ena vuku ni ka me baleta na tamata ni qele maroroi, na noda lawa e tiko. Na noda lawa e sega ni tarova keda na kawa iTaukei me da sega ni lisi. Sega. E rawa ni da na lisi tale ga o keda na kawa iTaukei. Ke dua na ka me da raica, me datou vulica na cava era cakava o ratou mai Maori, o ratou na Maori mai Niusiladi. O ira era taukena na qele, era taukena vaka-trust. Na trust ya e sa qai okati kece kina na trust ya na ka me na qai qarava na trust ya me baleti ira na lewe ni mataqali. Kena ibalebale kevaka e dua na ka me cakava o Serua, io, me sa formtaka mada ga na nona dabe, ra veitalanoa, cava na nodra tuvatuva ka me baleta na nodra qele, me ra tatadrataka na cava na development e rawa ni cakava kina, ra cakava kina, me ra qai raica na cava na alignment e vakayacora. Na gauna oqo vei keda tu i Serua, kevaka e dau dua na ka mo dau na tolo ni gaunisala, tamata ni qele maroroi sa cakava na master plan. Master plan ni mai Pacific Harbour me laki yacova i Korovou. Tara kece o Suva. Tiko, cakava tiko na master, sa cakava na master plan ni yasayasa vaka-Ra. Gauna oqo cakava tiko na master plan kei Vanua Levu. Ke dua na ka me na master plan oqo sa vakadonuya sara tu ga na Department of Town and Country Planning. Kena ibalebale sa national document, public document. Ia e so na vanua me rawa ni ra rai kina na veiyasana se keda tu yasana Serua, me tou lai raica na cava so na cava na plan e sa tiko ya. Baleta na plan e tiko ya e sa caka na kena feasibility studies, na kena plan taki na cava so na qele ko sa rawa ni allocate tu for whatever purpose. Ko bale da qai kila rawa ya, sa da qai vakadavora keda na noda, ena veivuke na kena vakamataraitaki na tamata, e? Na lewe ni yasana, na lewe ni koro, me baleta na nodra qele. Sa qai davo i kea na noda tuvatuva ka. Qai veivuke na kena cakacakataki. Ia na gadrevi kina me formtaki na noda deed of trust, ke dua na ka me da cava, me vakayagataki na trust instrument, e? Baleta na trust instrument sa tiko qo, o koya e rawa ni operate ga me vaka ga e dua na kabani. Kena ibalebale sa na ka bibi ga na content ni deed of trust o koya me na caka. Ke dua na ka me na caka, me na nanumi tiko na deed of trust ya me na raica na welfare, well-being ni lewe ni mataqali. Me na raica na nodra finance taki na nodra vuli o ira na lewe ni mataqali. E, na veika kece qo. Io, ni sa tiko na ka e tukuna tiko ko Dradra ya na asset capitalization report me baleta na nodra iyau. Ya sara mada ga sa dua na asset ya. Kevaka ra qai lisitaka mada ga na nodra qele, ya sara mada ga sa dua na ka levu sa tu. E? Sa rawa ni veivuke tu na kena nodra qai tekivu cakacakataka yani. Na ka sa qai tiko qori na turaga na chairman, dau matei toka na kena raica toka na veikatuba ni veivuke vakailavo e tiko. Sa rawarawa sara na kena sa tekivu me cakacakataki. Na bula ni kena vakatorocaketaki ni iyau sa tu vei keda, e? Au dau kaya tiko keda na kawa iTaukei, na noda dravudravua e sa baleti keda ga. Kevaka eda raica na iVola Tabu, nona bulia na Kalou na lomalagi kei vuravura, Sa cava vaqo na nona veibuli, qai tukuna o koya na vosa, na vosa vaka ya Niusiladi, vei kemuni na marama tau, it is good. E sa vinaka. Koya bale ni sa cavuta toka na Kalou ya, e sa vinaka. Na noda kana, na noda vakaisulu, na noda vakavale vinaka, na noda qaravi noda vuli, na noda cava ga e rawa ni kaya. E sa tiko ga ena vosa e cavuta na Turaga, it is good. Se e sa vinaka. Au vakabauta me cava toka mada ga ke vakalekaleka na ka me baleta ni veitalanoataki na qele. Donu, vinaka. Marama Bulou. Vinaka, vinaka vakalevu Tau Sevu, totoka vakaoti, na se kena sema tiko mai na veitalanoa nikua, vaka ga e tali tiko dua na ibe totoka na veitalanoa oqo, na kena lesu tale tiko na ulutaga oqo ena noda iyaubula, iyaubula vakavuli, iyaubula ni noda qele, kei na veika e vakayacori me rawati kina na noda bula e veisiga. Totoka vakaoti. Vinaka tale ga na nomu cavuti Paul Raqeukai mai. Au kila ni dau vakarorogo tiko mai o koya na porokaramu oqo. Totoka dina, na nona veiqaravi tiko ena vuku ni nona raica tiko na inventory. Me vaka sa tukuna mai o Tau Tiko. Vaka tale ga kina na deed of trust. O ni a sa cakava vakamacala mai ya, e sa mai vosa tale ga na vatavata oqo o Varinava tiko, e. E dua dina na veivakararamataki levu eda sa mai cakava tiko vakawa iTaukei, e. Na ivatavata oqo meda vuli kina, da soli vakasama tale ga kina. Vinaka vakalevu, Tau Sevu, tou sa na gole sara yani qo vei Tau Taitusi Dradra, ena vuku ga ni na domodra o ira na itabagone, ia ena vosa tale ga mai o koya ena ulutaga ni iyaubula, e umana sara tiko ga na nona cakacaka, e. Mai na dela ni qele tou sa na gole yani qo waitui. Dravinacola Taitusi. Ia, cola vina, cola vina marama tau. Vakacola tale vata ga vei kemudou na tai, kei Salote, kei Tavaga. Vakacola tale vata ga vei Gwaji, Gwaji Taito, Gwaji Takele. Mutu vosoti ga ena le matusina o koya e blackout sara ga mo koya. E butobuto koto vasa na lequ room. Ke vakoto kena le mutu vosoti, qu vakacola tale vata ga na lequ yaloga ni yasana. Cola vina. Matai ga marama tau via toro na gauna oqo meu vakavinavinakataki kina na nomuni veisureti gole tale tu yani meu gole tale mai na yakavi vinaka nikua meu matataki ira mai na tabagone. Ka levu sara kina na vakavinavinaka. Na yakavi vinaka nikua na via vosa ga, vica ga na ulutaga leleka au na via vosa kina na yakavi vinaka nikua. Baleta na, baleti keimami na tabagone. Sega ni gauna rawarawa vei keimami na tabagone na gauna oqo. Vakabibi na kedra tokoni tiko na tabagone liutaki tiko, e. Ena vuku ni sa veisau na draki, veisau ni tovo, veisau tale ga kina na rai, na noda raica eso na ka e keda lako curuma tiko, e. Ena gauna oqo sa vaka me dau vakadredretaka tiko na itosotoso ni tabagone. Oqo mada ga da se qai lako curuma tale ga oqo na COVID. Lockdown, dredre tiko na neimami sota na tabagone na gauna oqo, io, levu sara na dredre keimami lako curuma, ko kaya tiko kina ni sega ni rawarawa vei keimami na tabagone na gauna vinaka oqo, e. Tiko na neimami tatadra. Levu sara tiko na neimami tatadra na tabagone. Me vaka ga ni gauna oqo sa gauna me dau tekivu kina me keimami gole tani mai kina i vale, me keimami lai tekivutaka ga na neimami vuvale. Levu vei keimami na tabagone na gauna oqo, era nanamaki tu me ra na vinakata tu eso na veivuke me na vuku ni veivakavaletaki, me ra tara na nodra vale, tekivutaka ga na nodra vale. Ena yakavi vinaka nikua. Na wasea so na neimami tatadra, levu tiko na neimami tatadra. Na wasea so na neimami tatadra, so na dredre se bolebole. Mai ni tutu vakatabagone keimami dau rai tu kina, so na dredre dau vakataotaki keimami tu ena vuku ni neimami via sasaga. Io, na vanua keimami vakanamata tiko kina, au na via tara tale ga vakamalua na iyaubula waitui. Kau na wasea tale ga vale na yakavi vinaka nikua na iwalewale. Vei ira eso na itabagone tiko na loma ni yasana, era dau nanuma tu ni ra sega ni rawa ni vukei. Ia tiko na kena iwalewale. Me tiko na kena iwalewale mo ni gole mai, mo ni vukei tale ga. E so na veikorokoro ena neimami i loma ni yasana, era nanuma tiko ni ra na sega ni rawa ni vukei. Io, na ka vinaka nikua au rawa ni vakadeitaka marama tau tiko na kena iwalewale me ra gole mai, me ra mai vukei, e. Levu tale ga na project e keimami qarava tiko na gauna oqo. Kau na vakayagataki Serua ni yanu vakalevu me ivakaraitaki se example, e. Au na vakayagataki Serua ni yanu tiko kina vakalevu. Ka keimami dua na iwalewale keimami qarava tiko qo na vuku ni project, e. Dua na iwalewale keimami dau vinakata vakalevu na tabagone keimami sasagataka tiko na gauna oqo. Keimami dau vosataka tu kei Serua ni yanu na kena ivosavosa na sustainability as a ruling principle, e. Na ka kece me keimami cakava na project me ruling principle. Na sustainability. Ka tiko tale ga e so na neimami kerekere. Tiko e so na neimami kerekere vei kemuni na neimami tubutubu, na neimami tai, veiliutaki ena vanua, na lotu, na matanitu ena gauna oqo. E tiko tale ga na neimami kerekere na ka vinaka nikua. Io, sa via koya so na vanua na via tatara kina, na via vosa kina ena ka vinaka nikua, marama tau. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Tau, ni sa vinaka, sa waqa tale mai na cina. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu, ia. Dua na ka bibi sara ga ya, na veitalanoa me caka nikua. Ni tiko tale ga vei kemudou na itabagone, tou tiko na marama, tou tiko tale ga ratou na turaga veiliutaki. Ni rawa ni mai dua na veitalanoa oqo me maucokona vinaka kina. Oqo sa qai kena imatai ga me tou na veitalanoa kina vaqo. Na dua tale na gauna mai muri, kevaka na gadreva tu na turaga chairman me dua tale na mataveitalanoa vaqo, dou na sureti tale mai mo dou gole tale mai, e. Ia vinaka, na qai cawiri tale mai qo na neitou veitalanoa, ke tiko tale so na ka o na gadreva, Tetusi, mo na wasea mai, vakauasivi na nodra gagadre na itabagone, sa ratou tu sara tu ga na turaga lelevu qo, me ratou na rogoca na nomudou kaci na itabagone. Qai caka na bose tarava, sa na rogo yani na domomudou. Kila ni sa tiko tale ga na nomudou, dou sema tiko yani ena valenivolavola ni yasana, ena nomudou, na domomuni na itabagone. Vinaka vakalevu tau Tetusi. Ia tou sa na gole tale yani qo vei na turaga liuliu ni bose ni yasana o Serua, tau Teito, ke tiko tale so tale na ulutaga o vinakata mo wasea, rawa ni wasea tale mai qo me umani vata kece tiko mai kina na nodatou veitalanoa qo, me sa na mai sema vata kina ni se bera ni mai tini na nodatou veitalanoa. Sa na solia tale qo vei kemuni na turaga liuliu ni bose na gauna qo tau. Rawa ni o unmute ga tau na nomu, ia, vinaka. Vinaka. Vica ga na ka au taleitaka toka na yakavi nikua ni veitalanoataki tiko ena loma ni vatavata qo. Vakavinavinakataka vakalevu na veitokoni. Vakabibi na dua na vakasama cavuta toka mai na Losalote na ka baleta na vuli. Dua na ilavo dau wasei tiko vei ira na itabagone, dau vei ira na gonevuli, ni vosota. Au kila na neitou bose ina dua na, au sa sega ni taura vinaka na 2017 beka se na 2018, sa mani kerei kina, sa mani nanuma na staff and finance ke rawa ni maroroi toka mada na sede qo. E sega so ni sede levu sara, ka dau vuqa na gauna e so ga era vukei, ka so e sega. Ina vuku ni lavo ko e dau rawati mai. Baleta qo na ilavo ga ni yasana o koya lako mai ena soli ni veiyasana, sa qai wasei tiko o koya na ka me baleta na scholarship. Ke balebale e so na, o koya na soli ni yasana, dua na kena iwase e cicivaki kina, e vukei na kena cicivaki kina na yasana. E dua na kena iwase e baleta na scholarship ni yasana. Koya au mani nanuma kina ni se sega soti ni levu sara na kena ilavo ni scholarship e dau kumuni na veiyabaki. Sa mani nanumi kina me rawa ni bau maroroi ka investaki toka mada, ka qai laurai e dua na inaki levu e tiko me rawa ni na qai vukea kina na toso ni vuli ena loma ni yasana. Dua na leqa levu keitou dau raica tu na gagadre ni accommodation ni lako mai vuli Suva vei ira na luve i Serua era tiko ena sega tu na weka e tiko e Suva vakacakacaka me ra ni ra mai tiko kina, se sega beka na sede me ra lai laurai kina e so na vanua me ra tiko kina. So na ka vaqo, na inaki lelevu vaqo e rawa ni vakayagataki kina na ilavo qo me vukea e so na rai vawaya, e. Ia beka na ka au tomika cake ena vuku ni vakasama ni lesoni se na ka e vakaraitaka toka mai o Bulou Salote. Au vakavinavinaka vei tavale Sivaloni na nona kauta tiko mai ka vakadeitaka tiko na vakasama ni deed of trust, e. Keitou sa mua oti tale toka ga ena vakasama ya, ena deed of trust, ka sega ni keitou se dolava sara yani na kena katuba lelevu e tiko me keitou explore-taka na vei options lelevu tale e tiko me vaka e vakamacala toka kina nikua. Kau vakabauta qo e dua na itukutuku vinaka, dua na itukutuku ena sega wale ga ni yaga ena loma ni yasana, ena yaga tale ga vei keda e Viti raraba na vakasama qo. Baleta ni dina sara eda sega so ni da vutuniyau ena ilavo, ia eda vutuniyau vakalevu cake ena iyaubula ko era tiko vei keda ena gauna qo, e. Ia ra sega ni da vakayagataka tu vavinaka, baleta e sega ni matata tu vei keda na sala cava e rawa meda na kauta mai kina na veivuke vei ira na kena tabana. Ia beka na vica ga na tikina au nanuma na siga nikua, dua na ka tale ga e vakaraitaka tiko na tavalequ na vakasama ni au note-taka tiko qo na REDD Plus, e, policy. Dua na vakasama vinaka ya, na kena tovolei me maroroi na veikau me baleta na policy ni REDD Plus, e. Qo na kena tovolei me vukei na kena maroroi toka ga na kasi o koya e sa ra tu ena veikau, me ra kakua ni musu na kau a release-taki na kasi qo ina maliwa lala, e. Ia, e ka e leqa toka kina vei keitou mai Serua ni levu toka vei keitou na kau e tei. E sa dodonu me na musu ena gauna qo, e. Au vosa vakabibi tiko qo ena mahogany. Ia na dua na gauna tale i muri, de dua me qai laurai vakavinaka tale na mataqali kau cava me na tei, me na rawa ni na taura vakavinaka o koya na mataqali qo, o koya e gadreva na REDD Plus, e. Rawa ni vakayagataki na mahogany se dua tani tale na veimataqali kau e vakayagataki. Ia beka ga e vica ga na ka au vakavinavinaka ni rawa ni na vatavata qo sa rawa ni datou veiwasei toka kina. Au mada au vakavuli vei au tale tiko vakalevu e vica na itukutuku e cavuti tiko mai na siga nikua. Kau nuitaka niu na qai tarai iratou tale ga kina na o tavale Sevuloni ena vuku ni vakasama qo, na kena vakadeuci vakamatailalai tale mada na vakasama ni deed of trust. Me na rawa ni da qai veivuke vakavinaka cake sara kina vei ira na wekada era tu, vakabibi vei au ena idabedabe ni valenivolavola ni yasana. Sa rawa ni dua na veivuke levu e rawa niu na dolava tiko ena veikatuba eso ena vanua dou sureti meu vosa kina. Sa rawa ni dua na gauna ya e rawa niu na veivuke kina vakalevu sara na dolava tiko na rai kei na vakasama oya vei iratou na nodatou lewe ni yasana ena kena veikorokoro. Ya beka ga na veika au vinakata meu mai cava toka kina ena siga vinaka nikua. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, levu sara na ka da vulica, e? Vei ira na vakarorogo tiko mai, dua na ka nodra vakavinavinaka tiko mai ena vuku ni veika e dou mai wasea tiko nikua. Lako tiko na soli vakasama, da kila ni na loma mada ga ni yasana, e, era tu ira na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, e tu na nodra itavi era, so era vakoroi kina, so era cakacaka kina. Sa rawa sara ga ni na umani vinaka sara ga kina ko na think tank ko ni a cavuta mai liu ya tau, e? Ia, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Tou sa na gole sara yani qo vei Tau Sevuloni. Ke dua ga na ka o vinakata mo wasea, semata tiko na veitalanoa ni turaga chairman, me sa na mai vakacavala tale tiko ga kina na nodatou veitalanoa, ke rawa ni wasea tale ga mai na nomuni vakasama ena gauna oqo. Vinaka vakalevu Tau Sevu, tou qai gole sara yani vei Titusi. Vinaka Bulou. Na veika ga au gadreva ga meu vakananumi keda ga kina ena vuku ni vakasama ga drau biuta toka mai, sa i koya na vosa tiko ga na matavuvale. Na veika kece eda na via tara ena loma ni koro, se na loma ni dua na yasana, se na matanitu, ena vakatau tiko ga mai na matavuvale. Vica na ka au na gadreva ga me ke rawa ni da na vakananumi kina na mataka nikua. Na bibi ni noda yavutaka na noda matavuvale, oya ena vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou e yavutaki tiko kina na bula vakawati, bula vakamatavuvale, ena sega na kavoro na matavuvale, era na sega, era na tuberi vakavinaka kina o ira na luveda, baleta ni tiko kina na yavu ni bula ni veituberi vakatama, vakatina, na yavu ni bula me ra bula kina o ira na luveda, me ra bula vakaitovo ka vakaivaka, na yavu ni kena dau wali na leqa eso. Ke dua na ka me da vakayacora, oya na noda digitaka me da yavutaka na noda bula yadudua se bula vakamatavuvale, oya ena vosa ni Kalou. Kena ikarua ga sa i koya na noda gadreva me da bulataka e dua na bula e gadrevi, se na kena vosavosataki beka vakaNiusiladi, lead by example. Vakatebara era na dau kaya qei ena nomu iqasiqasi la. O ira na luveda era na muria ga vakalevu na ka era raica e matadra. Kevaka sa raica ga na bula eda bulataka, e yavutaki tu na bula vakalou, era na vakadadamuria. Kevaka era raica ni da bulataka na bula ni daucakacaka, era na yaco me ra tamata daucakacaka. Kevaka era raica na noda bula e yavutaki ena sasaga ena vuli torocake, era na yaco era na bolei tale ga vakakina. Na bula ni matavuvale e gadrevi tale ga me da dau setaka tu eso na family standard, e? Na cava so koya e na bula e gadrevi. Io, au na via vosa tiko ga qo, baleta niu kaya tiko, kevaka e yavutaki donu ga na bula ni vuvale ena vosa ni Kalou, qo sara ga sa standard sara ga ni bula ni matavuvale. Kena ibalebale na noda veimataka, e sa na qai fall into place ga mai na ka eda sa bulataka. O ira na luveda era na bulataka na bula ya. Dua na ka e vakabibitaka na bula ni raivotu kei na tuvatuvaka. Qo, na veimatavuvale yadudua me tiko na nona raivotu, me tiko tale ga na nona tuvatuvakataka na nona rawa ni yacova na raivotu se na tatadra e tatadrataka. Me na itubutubu me vakavulici tale ga me na dau tuberi ira na luveda, me tiko na nodra personal vision. Me vukei ira na kena how they can achieve that vision through a plan. Ya sara ga me qai nona document ya me qai vakayagataka tiko na tubutubu me yadrava tiko kina na luvena. O rau, o noqu gone yalewa, rau sa tatadrataka tu dua na cakacaka. Keitou sa dabe, keitou cakava na nodrau plan. Sa tu na takete, qo na fomu qo mo yacova, qo na takete ni lesoni mo cakava, qo ka kece vaya, me laki yacova sara na university na ka rau gadreva. Io, sa qai noda itavi sara tu ga, sa tu rawa tu ya, sa vukei ira me ra tatadrataka na nodra mataka. Sa tiko dua na ituvatuva, sa vukei ira. Sa qai noda itavi toka ga na vakatuberi ira toka ga vakamalua, e? Qo ena vukei ira tale ga ena vuku ni vakayagataki ni gauna. Se na kena vosavosataki vakaperitania na time management. Ke meda vakaogai ira na luveda, keda na itubutubu. Me tiko e dua na nodra plan, dua na siga, na cava me ra cakava. Okati kece kina na bula, okati kece kina na ka me ra qarava e vale, na nodra wilivola, kei na so na ka me ra vakayacora tu me rawa ni vakauqeti kina me ra cakacakataka so na taledi tu vei ira. Vei rau mada ga noqu gone yalewa, nodrau program na dua na siga e sa tu. Na ka me rau cakava, baleta ni keirau cakacaka ruarua, o rau ni rau tu qo, lako vata tu na kena sa yaco tu qo na COVID, ra vuli tu ga i vale. E tu sara tu mada ga nodrau teveli ga vata kei rau, tu nodrau program, ka me rau cakava, savasava, savaiyaya, ka kece vaqo. Vata kei na rau dau bulibuli tale tu ga, rau vulica tu na bulibuli. Ko na ka rau bau bulia tu ya, se caka chutney, lako lai volitaki, rau sa tekivu me rau vulica tiko na maroroi yau, e, maroroi lavo. Baleta dua na bula au a raica vei rau na bula ni vakasamusamu. Vakayagataka qo, vakayagataka qo, io. Sa qai cakava e dua na kena imoimoi me rawa ni rau vakavulici rau na vakayagataki ni gauna, ke vaka tale ga kina na kena maroroi ni yau. Ia e so na ka, na iotioti ga ni ka au gadreva mo na via kaya nikua na noda na tuberi ira na luveda, e? O keda na itubutubu, meda yadrava sara ga ira na luveda. Kevaka eda raica tiko qo na iwiliwili mada ga ni kawa iTaukei, o ira na basu lawa e caka tu qo. Io, eda qai vakasamataka da qarava na Kalou, da lotu, io ira na wekada na Idia era sega, era qarava na Kalou matakau, ia era vakamuria tu na bula vakaivakarau, e. E dua na vanua oqo eda na rai tu ga ki na matavuvale. Koya kevaka o keda na itubutubu me sa vakadaberi keda mada ga vakadodonu, eda na itiki ni wali ni bula raraba na kena wali na leqa, e. E ga e so na ka au gadreva ga meu veivakananumi ga kina ena yakavi nikua, ena vuku ni veiulutaga e so drau solia tiko mai ke rawa ni me mai vukei kina na veitalanoa ena nomuni vatavata. Au vakavinavinaka tale tu ga vua na turaga na chairman, na tavalequ, na kena sa na va tiko na kena dua na think tank ni yasana. Au na gadreva tu ga kevaka e rawa tale ga ni vakadrodroi sobu ena veikorokoro baleta na ka ena tiko na think tank ni yasana, na koya na cakava na nona alignment kina National Development Plan kei na strategic direction ni matanitu. Na matanitu e vakadavora na nona National Development Plan kei na ka e vakadavora mai na United Nations Sustainable Development Goals. Na veika kece vaka oqo, sa qai lako na alignment mai na matanitu kei na valenivolavola ni yasana, valenivolavola ni yasana ki na veikoro, ki na veikoro sa qai lako na alignment ya ina think tank ni veimataqali. Qai davo dua na kena idavodavo, vinaka ni sa tiko vei koya na kena rai. Na ituvatuva koya e 5 na yabaki, e 10 na yabaki. Na veika vaqo me rawa ni ra raica rawa. Vua ga na vasu o Taitusi Dradra. Ke rawa ni ra vakayaloqaqataki tu mada ga na wekada na cauravou, na goneyalewa me ra dau tei kau. Kevaka mada ga e dua sa tei kau rawa tu qo, na gauna qai vakawati kina, sa sega ni leqa tale ni qai tara vale. A musu ga na kau ya, volitaki ko me volitaki voli kina na kava. A rawa ni caka na vua na kau ya, sa caka na vale. Caka na matavuvale vaqo, sa sega ni leqa. Ko na ka me baleta na tei kau. Tamata ni qele maroroi koya sa cakacaka sara kina na tabana ni veikau. E na kau ko e teivaki qo e okati kece ga kina na mahogany, na pine, na kau ni Viti, dakua, na vesi. Na kena gadrevi ga me vakasulumi na veivanua ko e gadrevi me vakasulumi, e. Na gauna qo kila e tiko beka ga mai yasayasa vaka-Ra mai Ra na kau qo na alapasita. Au rawa ni kaya tale ga, sa tiko tale ga ni qori na nodatou yasayasa mai Serua. Kevaka sa mani tiko na vuana, au lomasoli tu meu na qai wasea yani, me qai wasea yani na veikorokoro. Dua ga na tolo ni gaunisala ga qori Bulou au teivaka toka kina, viavia 600 na vuna sa bula tiko. Kevaka da vakanuinui tu ga ni na vua, a qai wasea yani na sorena. Me ratou duataka ga na nodratou itei o ratou na turaga na marama ni koro levu. Sa koya na marama Bulou na veika ga e o ni tuvalaka tu ga mai, mai veivuke toka ga na vuku ni vatavata ni veitalanoa qo. Ena noda veivukei toka mada ga vakadra vakalewe. Sa vakavinavinakataki na nomuni vakarautaka na ivatavata ni veitalanoa. Vakavinavinakataki na bula ni veiliutaki tiko ena yasana na turaga na tavalequ. Dua na yabaki vinaka sa na tu i matada. Ni da sa raica sa ra veiliutaki tiko na gauna vinaka edaidai, e. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni, vaka kina vei turaga mataqali na veisureti na vuku ni nomuni mai tiko na nomuni vatavata. Naka, naka, naka vakalevu sara. Toka vakaoti sara nomu veiwasei mai na vosa ni veivakauqeti na loma ni matavuvale, na itavi ni tubutubu, vakatalega kina na nodra vukei na luveda. Vakavinavinakataki sara vakalevu. Vakatalega kina na nomu sa na lomasoli tale tu ga na soli vakasala, e? Vei ratou na valenivolavola ni yasana kei na think tank, kei na veika o ni sa tuvanaka mai nikua, sa totoka sara ga vakaoti. Kila ni na oti na veitalanoa oqo, sa na dola na gaunisala vei kemudou sara ga vakaveiwekani, mo dou na qai tomana na veitalanoa, semasema yani, gole tale yani na valenivolavola ni yasana. Vakabibi na kena sema lesu tale tiko na veikorokoro e ra, e? Me tarai ira sara ga na lewe ni vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, tou sa na gole sara yani qo vei Tautai Tusi, ena vuku ga ni domo ni tabagone, ni sa na mai vakacavara tiko ga na noda tou veitalanoa tau, wasea tale mai so tale na ka o ni vinakata mo vakarabelevutaka ena so na tatadra se so na veika o sa wasea mai ya, ena vuku ni nomuni gagadre na itabagone. Rau sa wawa sara tu ga qo, rau vakarorogo tu qo rau na turaga veitavaleni. Qo sa kena gauna qo, Tautai Tusi, vinaka. Ia, vinaka vakalevu marama tau. Dua na sasaga levu, sasaga tiko kina veiliutaki ena loma ni tabagone na yakavi vinaka nikua. Ena nodra, ena tarai cake na nodra bula vakayalo na lewe ni tabagone. Me vale, sa tiko kina vakamamasu, cakacaka vata tiko kina kei na lewe ni lotu. Era na veiliutaki na lotu ena kena vukei, me sagai me vakatorocaketaki na nodra bula vakayalo na tabagone ena loma ni vakabibi na veikorokoro, ena yasana o Serua. Sa tiko kina na vanua baleta na veigauna liu era sa dau veirokorokovi, veirogorogoci na ira na noda qase, se rawarawa na nodra tiko vei ira na dua na bula, na bula ni vakarorogo. Na gauna oqo sa via takali tiko yani eso na bula vakaitaukei dina. Vakabauta era ni da wale yago keda. Sa tiko kina na vakanuinui ka keimami cakacaka tiko kina na kei ira na lotu ena vuku ni kena valuti. Me vakatorocaketaki na nodra bula vakayalo na tabagone. Ena vuku ga ni dua na gagadre levu e tiko ena vei keimami na tabagone, keimami dau gadreva tu me tiko e dua na gauna me keimami dau dabe kina. Vakabibi dabe vakaveikorokoro, liu mada ga na dabe vakavuvale. Qo kena vakadrodroi sobu so na kila ka, so na me vakaraitaki vei keimami na gaunisala. Me rawa ni keimami kilai keimami tiko na gauna keimami qai bula mai kina na Na gauna ni keimami na veiliutaki mai kina veigauna me muri, keimami sa kilai keimami vinaka tiko. Neimami itavi, neimami itavi e duadua na veikorokoro, na loma mada ga ni mataqali, na loma ni dua na yavusa, cava na noda itavi. E dau tiko neimami gagadre, dau vuqa na gauna ke dau caka vaqo na gunu yaqona, vakamatau sa dau levu ga na veiwali vakaveitalia, na so na italanoa, sa dau yaco tale tu ga kina so na itovo e sega ni dodonu me vakarautaki, sa dau vakarautaki tu ya. Io, dau tiko na neimami gagadre, keimami dau gadreva tu me keimami vakavulici vakavanua. Vakavulici vakavanua, e. Sega ni rawa tale ni qai lako mai na tabacakacaka ni iTaukei me qai mai vakavulici keimami, keimami sa dau tu neimami gagadre me vei ira ga na neimami qase, qase ni vanua me ra vakavulici keimami ena tikina oqo. Keimami dau gadreva kina me keimami dau me laurai vakavinaka na tikina oqo ena vuku ni keimami oqo na veiliutaki tale ga mai na veitabatamata mai muri. Tiko e so neimami tuvatuva na veikorokoro. Oqo e qarava kece sara na vei youth, e. Vakabibi keitou oqo i Serua, keitou dau tiko neitou project na me vakaduri e dua na vale ni nasi, na vale ni, na vanua, na vale ni wai ni koro. Me veiqaravi kina na nasi ni koro. Qaravi tale tiko ga ira na yada, dau tevaki na nodra tikitiki, na kedra kakana. Samaki na veikorokoro, na, io, na veikoro, na samaki. Na tiko tale ga se levu na project. E duidui na veikorokoro, e duidui na project keimami nanamaki tiko kina baleta e duidui na veika keimami nanuma, ena vukei keimami kina na veitabagone, na tabagone. Meu kauti keimami mai Serua, keitou qo i Serua ni yani e tiko e so na neimami tatadra. Vakabibi qo na veivakavaletaki. Au rawa ni kaya marama matau na yakavi vinaka nikua na veimataqali kece i Serua e tu qo ena yasana o Serua era tu kece na nodra kau. E tiko na nodra kau. Au vakavinavinaka niu sa rogoca na yakavi vinaka nikua vei Gwaji, o noqu momo, na chairman, ni sa dodonu me musu na kau. Io, keitou sa tu na neitou vakanuinui, neitou kerekere. Ena vuku ni tikina oqo, e, na veivakavaletaki. Tiko tale ga neimami gagadre na teitei. Baleta dau gole mai iratou na tabana, dau vakavinavinakataki iratou na tabana ni agriculture ni ra dau gole mai ra dau mai vakararamataki vei keimami na itabagone. Dau levu na ituvatuva e tiko mai vei iratou na tabana oqo na agriculture. Dau dua ga na ivatatao lelevu dau tiko ena vuku ni vanua me keimami qarava kina neimami project. Io, e dua na ka e tiko kece na veikorokoro, na qele, na vuku ni qele. Vakabibi oqo na teitei. Baleta na so na project e tiko ena vukei ira tale na lewe ni tabagone yadudua. Kevaka e caka na susu vuaka, sa na tiko na soqosoqo, susu ga na vuaka. Na gauna sa levu mai kina na iwiliwili ni vuaka, sa na qai supply vei ira yadudua na veilewe ni tabagone me ra dui susu ga, vakatorocaketaki na nodra bula. Ia na teitei oqo na tei yaqona. Ka tiko na sasaga vei keitou tale ga me vei ira na veitabana vakamatanitu, e. Me gole mai me ra mai vakararamataki vei keimami na itabagone. Vei kei na marama tau na yakavi vinaka nikua ni ka e levu vei keimami na tabagone tu qo keimami dau tei yaqona. Keimami dau teitei. E sega ga vei keimami na mindset ni marketing. Na kena kau mai ni tei, ni ko sa harvest-taka na nomu tei, mo lai maketetaka me lai yaco sara me dua na vanua vinaka mo, e. Io. E levu dau cala na ilavo e rawati mai vei na nodra teitei. Baleta ga ni sega ni tiko na mindset, e. Na neimami mindset, e. Sa tiko kina na neimami sasaga me keimami tukia so na katuba me ra mai vakararamataki ena tikina oqo, e. Na sala cava me keimami muria me ra ni keimami, me vakatorocaketaki kina na bula yadudua ni tabagone. Vakabibi na maketetaki ni neimami voli. E levu oqo e tei yaqona, e cavu yaqona ga me gunuvi. E sega ni dua na ituvatuva e tu me rawa ni vukei keimami kina na itabagone. Io, koya na ka vinaka nikua. E sa tiko na vakanananu ni kena na tu so na katuba ni veivakararamataki ena tikina oqo, e. E vuqa vei keimami na tabagone e tu oqo ena koro, keimami veivola tu. Duidui na veivola e tiko vei keimami. Na rai mada ga vei keimami mada ga vei keitou oqo i Serua ni Yanu, na binibini vola e tu oqo i Serua ni Yanu, sa rawa ni dua tale na kabani. Keitou, levu vei keimami vocational sa vasitivi kiti tu. E sa mata, e tiko vei ira na kila ni cakacaka. Sa voleka, sa se bera na COVID, na lockdown e yabaki qo, sa voleka sara ni tekivutaki dua na construction company vei na Serua Youth, Serua Village Youth Club. Ena vuku gona ni tu na nodra ivola, qai sega ni dua na vanua era me ra lai cakacakataki ira kina. E qai va tale tu vaqo na COVID, e musuka na tamata cakacaka, era sa qai mai tu na koro, sa qai sega na vanua me ra rawa ilavo kina. Sa qai vanua ga era vabibi tu kina na gauna qo, sa tarai ga vakalevu na iyaubula. Na teivaki ni qele, sa musuki yani vakaitalia na kau. Baleta ni kau vakavinavinakataka vakalevu na yakavi vinaka nikua ni veitalanoataki tiko na kena profile taki na noda resource, ena vuku ni meda kila na noda resource. Na qele cava tiko vei keda, na mataqali tei cava e ganita me teivaki ena vanua ya. Au vakavinavinakataka sara ni lako cake mai dua na vakasama ya. Ko sa tu kina na neitou vanua baleta na iyaubula, kevaka eda qarava cala, keimami ga qo, keimami ga qo na tabagone, na veiliutaki na veisiga ni mataka, keimami na lai sotava tale na kena dredre. Koya ko na bisinisi, ko tukuna tiko me baleta na bisinisi, e. E levu vei keimami era veivola tu, e sega ga na cakacaka. E vinaka cake me keimami soqoni vata, ni wasei ira na veivola na cakacaka ni matai, ira na dau ni culacula, ira na dau vasaqa, ni tekivutaki so na kena bisinisi lalai, e. Kena, io. Via tara tale ga vakalailai na gauna qo vei ira na veikorokoro era sigi, era nanuma ni ra sigi rawa ni vukei. Dua na katuba vinaka e tiko na gauna qo na Ministry of Youth, e. E so na veikorokoro e sega tu ni ra register. Na cakacaka ni register e rawarawa sara. Mo register rawa ga vakamatanitu. Ni keda sa da register rawa ga vakamatanitu, e rawarawa sara ga meda na vukei mai vei ira na veitabana vakamatanitu. Vakabibi na Ministry of Agriculture. Soli tu na itei. Qo marama tau na vula rua sa oti keitou tauri ke rua neitou taga kasa ni yaqona. Vakarautaka mai na Ministry of Youth, e. So na mataqali veivuke va e tiko na loma ni Ministry of, ni veitabana vakamatanitu, e. Ia gadrevi ga kina meda register. Na sala ni register e rawarawa sara. Me gole ga yani na kena tabana tiko qori na vo vei iratou na Ministry of Youth. Tiko vei iratou na kena form mo meda vakalewena meda rawa ni register. Tiko tale ga kina na kena requirement, e. E sega ni dua na ka e dredre marama tau na ka qo. Ena vuku ni register. Koya vei keda na veikorokoro da vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, kevaka ni vinakata mo ni vukei ena veisala eso, na kena katuba sara ga mo ni register vei na tabana, vei na Ministry of Youth. Tu na veitabana era dau veivuke. Vei na veitabana mada ga vasoqosoqo tonutaka mai na matanitu e tiko kina na nodra veivuke. Ka vakabibi so na fund e dau gole tu mai. Era dau vinakata tu so na, era na dau solia na fund qo me base yani vei na community level. Io. Koya ko dau sega ni tiko kina na kena vakasama vei keda. Ni vei so na mataqali fund va meda qaravi kina so na project noda veikorokoro rawa ni veivuke. Vakabibi na kena qaravi so na vale ni kida, io, na vale ni kida noda veikorokoro. Qo mada ga marama tau vei keitou na lewe ni youth, e so vei keimami se form 6, form 7, e? Era na junior youth. Tiko na neimami kauwai, neimami rai, e. Baleta e so vei keimami qo, ni lockdown tu vaqo, e vei iratou mada ga na gonevuli ra tu mai Suva era online Zoom class, e. Qori. Vei keitou na tu vaqo na koro sa bau dredre sara, baleta ni so vei keimami era vaiyaragi ni sema ki na mona livaliva, so vei keimami e sega. Sega. Sa tiko na tatadra, sa tiko so na katuba me keimami na tukia. Me gole mai kina so na wifi, me biu na veikorokoro, me ra bau online class tale tu ga era na neimami ra tu qo ena koro. Sema yani kina mona livaliva, rarawataki kina na veiqaravi ni qasenivuli. Me baleta ga ni bula vei keimami na tabagone. Vei au mada ga marama tau, vei au me iyau bula. Kevaka meu kila na bibi ni iyau bula, meu kilai au mada ga e liu. Kilai au mada ga e liu, o cei o yau, cava noqu itavi, na kequ isema ki na noqu iyau bula, noqu kau, noqu manumanu. Na kequ isema ki na, ni keda semati keda vakavinaka kina noda iyau bula, na qai bibi kina vei keda, na qai mositi keda kina na noda iyau bula. Ni veika kece qaravi na gauna oqo me kuni, na veika kece keda qaravi me kuni qaravi vakasivia. Me vakarauta ga. Ya ga na kena sala na vinaka me kevaka keda vinakata meda maroroi na noda iyau bula na gauna oqo. Ya na vakasama e tiko yani vei na tabagone ena vuku ni maroroi ni iyau bula. Me kua na vakasausataki ni iyau bula. Kevaka keda lai qoli, qoli ka vakarauta. Kevaka keda tara na teitei, io, me musu kau. Me kua sara na vakasausataki ni noda iyau bula. Baleta, kevaka e veiivolatamutaki tani mada ga na vakasausa, e sega ni dua na ka e rau dau taleitaka na Kalou, e. Era sa kana na vica vata na udolu na tamata. Sa qai tukuna tale o koya, dou vakumuna mai ira na, ko na rua na madrai, na lima na ika, e. Dou qai vakumuna mai, kumuni tale mai 12 tale. Ko na bula ni vakasausa, e sega ni bula vinaka meda bula kina. Meda raica ga na noda iyau bula ena vuku ni koya ga oqo keda kilai kina, ena maroroi keda kina. Dua ga neimami kerekere levu, e tiko neimami kerekere, dua ga neimami kerekere levu na yakavi vinaka nikua. Sa i koya ga na vakatulewa na matau, e. Vei ira na veiliutaki na vanua, veiliutaki ena lotu, na matanitu, e. Na kena, ena vuku ni au vosa ga oqo me baleta na lawa. E so na lawa e dau davo na gauna oqo, keimami sa dau rivariva biu tale kina na tabagone, de sega ni dua na ka e maroroi tu vei keimami ena veitabagauna mai muri. Na vakatulewa matau ga ena vuku ni lawa me maroroi kina na noda iyau bula ena vukudra sara ga na ira na luvemuni, ira na makubumuni ena veigauna mai muri. Sa via kena liu beka marama tau na veikau. Vinaka, totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu sara, Tautei Tusi, na nomu gusudra tiko na itabagone ena yasana o Serua. Totoka vakaoti. Rau sa vakarorogo sara tu ga qo na turaga veitavaleni. Au sa raica toka vei rau na sa volai kece tiko na ka taucoko. Au kila na qai bose tarava, sa na tu sara tu ga e cake o ratou na usutu vei ratou na marama tarava ena tabagone. Donu beka turaga chairman. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Tautei Tusi, vinaka vakalevu na nomu yalodina, nomu gusudra na itabagone. Lelevu sara era via rogo tiko mai na yakavi nikua. E lako tiko mai qo na vakavinavinaka, vica ra sema sara tiko mai Igiladi, vica ra sema tiko mai Amerika, na nodra vakavinavinaka tiko mai na nomu solia tu nomu gauna, Tei Tusi, ena nomu wasea mai eso na ulutaga bibi sara. Ena bibi tale ga ni nodra nanuma na itabagone. Eda kila tiko ni vei keimami na qase cake, ni caka tiko na ituvatuva ka me kakua ni ra guilecavi tiko kemuni na itabagone, ni kemuni sara ga qo ni na veisosomitaki mai ena gauna sa bera mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara Tei Tusi, kalougata tiko na nomu veiqaravi ena vuku ni tabana nomu cakacaka tiko vata kei ira na itabagone ena vanua vakaturaga o Serua. Vinaka, qo tou sa na solia tale yani na gauna qo, vua na noda iliuliu ni matabose ni yasana o Serua, ni sa na mai tini tiko na nodatou veitalanoa na veiwekani na yakavi vinaka nikua, au gusudra tiko na vakarorogo ena yakavi qo na nodra vakavinavinaka ena nomudou solia mai na nomudou gauna me tou mai dabe vata. Dina ni rau sa kere vakacegu na veitalanoa na yakavi nikua, rau sa dui gole yani o Tiko Dradra kei Bulou Salote, ia sa vakavinavinakataki ni sa katoni na nodrau vosa kei na veiulutaga rau mai vosa kina. Sa na solia tale yani qo na ivatavata qo turaga liuliu ni bose, me sa na mai vakacavari na nodatou veitalanoa nikua. Vinaka vakalevu. Io, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Bulou. Ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni kena nanumi tu na nodatou yasana e Serua. Na kena mai nona saka tiko na vula qo me datou mai veiwasei. Da mai veitalanoataka kina ena levu sara na veiulutaga bibi. Me baleta na yasana, me baleta na yavusa, na mataqali, kei na bula yadudua me yacova sara ga vei ira na luveda, na itabagone, kei ira na gonevuli. Au kila ni vakavure vakasama vakalevu sara na levu na veika sa mai talaucaki. Ka keitou sa cavuta tiko tu ga na vakavinavinaka ena vuku ni neitou dau vakarorogo ki na veiyasana tale eso era sa cau oti ena vatavata vata qo. Keitou marautaka, keitou vakavinavinakataka tiko e levu na veika sa mai talaucaki oti ena ivatavata qo ka keitou sa vuli sara kina vakalevu. Ka keitou vakabauta tu ni levu na veika e mai talaucaki saka tiko ena nodatou vatavata qo e Serua ena loma ni vula saka qo, ena yaga tale ga vei Viti raraba. Yaga tale ga ina veiyasana e 14, vaka tale ga kina na veiwekani era tu mai na veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, ka ra bau nanuma me ra bau dodoliga tale tu ga mai ena vuku ni sasaga, ni bula ni toso, ni vacoko, ni veivakatorocaketaki ena vuku ni yasana o Serua. Au vakabauta ni qo e dua na kena sala vinaka sa mai vakaraitaki tiko na nodra gagadre na marama, na nodra gagadre na itabagone, na gagadre ni raraba ni veivakatorocaketaki kei na sasaga ni yasana, kei na tovolei me cokoti vata tiko na yavu kece lelevu qo, me veivuke kina na toroi cake ni lewe ni yasana o Serua na veisiga ni mataka. Au na taura ga na vagauna vinaka qo meu na vakavinavinaka kina vei na nodatou yasana. Tadra koto na turaga na mai Werelevu, vei kemudou na tadra muni koto na Kuga, tadra koto na ina ledu veiyavusa i Burenitu, tadra muni koto na sema dra ni veiwekani ena ledu yasana i Korolevu. Yasana o Serua. Au cavuta koto na vakavinavinaka levu na siga vinaka nikua na kea tokoni koto na levu tu yasana. Na gauna ko e kena gauna e dredre e sitavia koto na yasana ena vuku ni kea malumu koto na veikua vakailavo e cawiritaki na koto na loma ni weri volavola ni yasana na gauna ko e. Ia vuiniitaki yani na tabu lutu na sasaga ni kea tovolei me qaravi koto na cakacaka ni veivakatorocaketaki kei na sasaga ina ledu yasana. E vu tataunaki tale tu ga kei na ledu yasana ina mutu lima na ledu lewe ni yasana, na kea veiyavusa, na kea veimataqali, na ledu lewe ni yasana. Tataunaki koto ga na ledu yasana vei kemudou. I mutu lima ga, e mutu bekau ga ena rewake ni qaravi na itavi ni yasana. Na lewe mutu itavi na were volavola ni yasana, na lewe mutu veidigitaki, e lewe mutu itavi ga na vakaraitaki na koto na calevu. Na lewe mutu semati kedatou koto vei ira na matanitu. Semati kedatou koto na veitabana tale e no ina taudaku ni matanitu. Me na kea tovolei me na vukei koto na lewe dui yasana. Ia e mutu bekau ga na turaga na marama ni lewe dui yasana ena rewake ni qaravi vavinaka na lewe dui yasana. E mutu na lai qiri vakila tiko ga na kea vina ina veisiga e quata ni da toso vata koto, me da cukutia vata koto na kaitavi e no tudumata. Oqi ga na itukutuku ena siga vina nikua, qu mai vacava ni a koto ina latata na qase o Nemaia, me du lama, mutu lama, me du mai cakacaka vata, me du mai cukutia vata na cakacaka, me du kea ni rogo burake. Tadra koto na bulou, tadra koto na turaga mai na bukebuke, na lemuru turaga na siga nikua, mai kea boto koto na vavinavina levu ena vuku ni yasana, ena vuku ni tuvatuva, muru mai tuvalaki ni a koto me baleti o Viti raraba. Tabu balavu ko daki sogi na ka levu. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, turaga liuliu ni bose, matabose ni yasana o Serua, vavinavinaka sara vakalevu vei kemuni tau na nomuni ciqoma na veisureti mo gole mai nikua, mo mai tiko ena veitalanoa nikua, mai liutaka sara tiko na veitalanoa, sa mai tinia tale tiko ga. Sa gole tiko ena vakavinavinaka levu mai na bukebuke kei na colase, ni na kalougata tiko na nomu veiliutaki ena vuku ni yasana, sa mai tale katoa, o keimami na mai vakarorogo na nomudou mai veiwasei, au kila ni dou mai veisemati tale ga vakaveiwekani ena ivatavata oqo. Keitou sa vakanuinui vinaka sara tu yani vakalevu vei kemudou taucoko sara, na dua tale beka na gauna, rairai na beka, yabaki beka mai qo, ena gole tale tiko ena veisureti mo dou gole tale mai, me mai dua tale na nodatou mata veitalanoa. Ia kevaka keitou na tukutuku ena nomuni matanikatuba, keitou nuitaka tu ni dou na dolava, me tou na mai dabe vata tale, me tosoi tale na nodatou mai veiwasei. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka. Sa donu. Vakalevu Jina. Sa donu. Vinaka vakalevu Sevuloni, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu Jina, vinaka. Vinaka vakalevu. Isa. Sa donu. Sa vakanuinui vinaka sara tu yani vakalevu vei kemudou taucoko na qaravi ni tavi ena macawa sa tu qo e matada, kei na vo ni vula sa tiko qo na vo ni yabaki qo. Vakanuinui vinaka vei kemudou taucoko, au kila ni na mai sema tale na nomudou veiwekani ena ituvatuva ni yasana. E sa biuta vata toka na turaga liuliu ni bose. Sa donu Tausevu, dua tale na ka o ni veiwasea Tausevu. Vinaka, vinaka. Na vakavinavinaka ga vei kemudrau kei mataqali na nomuni vatavata na veisureti. Drau kalougata, kalougata tiko na bula, kalougata tiko na qaravi tavi, kalougata tiko ga ira na vakarogo tiko mai ena nomuni vatavata ena siga edaidai. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara Tausevu. Taitusi, dua tale na ka o ni veiwasea vei ira na itabagone era vakarogo tiko mai qo, dua tale na iotioti ni ka o via tukuna se bera ni mai cava. Sa donu, na vakavinavinaka ga marama tau na ka vinaka nikua na vuku ni kena bau nanumi tale tu ga me keimami wili tale tu ga na, me rogoci tale tu ga na domo i keimami na tabagone na ka vinaka nikua. Ena nomuni vatavata ni veitalanoa na ka vinaka nikua. Sa ka levu sara tiko kina, vakavinavinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Taitusi. Nanumi rau tale tiko ga na wekadatou sa rau biubiu oti, o Bulou Salote Rabuka, taleitaki na nona veiwasei tiko mai na vukudra na ulutaga ni vuli, Vakabibi vei ira na sova ni vuli ena veiulutaga sa wasea tiko mai na kena tokoni na nodra veiqaravi na qasenivuli kei na veikorokoro, vaka tale ga kina na nodra tatadra na marama. Rogorogo vinaka dina na veika sa mai wasea o Bulou Salote, sega tale ga ni guileca kina na turaga o Tiko Nadra ena bibi ni vuli kei na noda veiwasei kei na kena vosa beka vakadavo ya e wasea o koya na networking. Me sema tiko na noda veikilai kei na noda soli vakasama, ni na levu ga ni noda sema vata, ena levu ni ka eda na kila, e levu ni ka eda na vulica. Sa koya ga ya, au sa vakamata sara tiko yani vakalevu vei kemudou taucoko, tou na qai sota tiko ena vo ni veisiga sa tiko qo mai liu. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Dou moce. Bukebuke. Isa, sa vakamoce tiko na tume na bukebuke. Mai Lavo? Ia. Isa, vinaka na veigone. Ia. Ia. Ia, muru moce. Ia, vinaka vakalevu, vinaka. Ia. Isa. Muru rairai totoko kemuru. Ia, isa. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ia. Ia, e vou sogo koto na, e vou sogo koto na kwani. E vou sogo i rara. Se si dola koto. Ia. Ia. Ia, se dola, se dola tiko qoi. Ia. Ia, ia. Vinaka. Vinaka. Ia, vinaka tau. Ia. Ia, vinaka, dou moce, tou veitaratara tiko, vinaka vakalevu. Vinaka. Isa.